เอาดิขุดเจอขุดนี่ไงขุดเจอขุดไอ้แย่ขุดดิฟว่ะนี่ไงแต่กระโอ้ว้าวเฮียเจเรมี่เดือดจัดหลอมแล้วหลอมแล้วเอายิงแล้วหรอเฮ้ยเร็วจังเอ้าซีเคทเอาไปก่อนเฮียซีเคทโคตรตึงเป็นไงยุทธมาแล้วเพื่อนมาแล้วฆ่าแก๊งดูมาอีกแล้วหรอเปิดโต๊ะอ๋อโต๊ะไม่ทันแล้วมั้งคู่นี้เปิดหน่อยดูมาอีกแล้วหรอไอ้เชี่ยแข่งเร็วจัดเลยว่ะเพย์ออฟอ่ะชอบว่ะวอลซินามูเช็คนะครับThey've been playing Haven just based off of these CQV duels, hiding inside of some of these small spaces that Haven has, especially with the shotguns, and that's what we have in our hands. One of the players has a judge. สวัสดีครับลอตเต้น้องลอตเต้ Pushing up, they have information up by A lobby. เมื่อวานจริงๆจะมาสตรีมครับแต่ว่าต้องไปงานนะไปงานน้องรัก Very much sitting back. Is in a position that he can go for.A safe drone forward. Now just gonna send a recon out. อะไรอะ 3-member stack though. Drone will look to clear. เมื่อวานได้เจอไหมไม่เจอเฮียเจอแต่แม่มัน Spot on the raise at least. สุดยอดจริงๆไอ้บัสเมื่อวานเนี้ยแม่น้องจีจังเป็นประธานในพิธีฟูเซนอีสปอร์ตไอ้เหี้ยนั่นอยู่ในสังกัดงานของตาที่เป็นที่รักของมันไม่โผล่มากดผิดบูมบายิงไอ้เหี้ยแม่งรุ่นไหนวะตัวนี้อุ้ยได้โบนัสลาวอีกเหรอUse one of their own. Go ahead and start buying some time themselves. เช็ดการครับ แม่งมีหน้ามาพิมพ์บอกว่าเหี้ยตาโดนกูบิดเขาบอกเนี่ย Now suddenly just 10. The 1v2 spotting dubstep tries to buy some time. The counter swing. ได้โบนัสลาวเหี้ยโคตรตึงซีเคทThis says, come on, grab this orb. Grab this orb, I should say, effectively with the spike diffuse. และยิงมาอ่านให้พี่ป๋องฟังมันบอกตาโดนกูบิดพี่ป๋องบอกไม่ใช่ตาหรอกพวกกูนี่แหละอย่างรั่วเลย Now 3-0 to start. And it's just a smart retake coming in from Team Secret. ตาโดนกูบิด Talking about the mid rounds, the adaptations. ไม่แต่มันก็ไปแต่มันไปตอนเขาสวดเสร็จแล้วไอ้เชี่ยเดี๋ยวนี้พาเขาสวดเร็วจัดเลยว่ะ Holding it all the way from mid without a single person covering Garage allowed for dubstep to swing out that way. ใช่เหรอช่วงนี้เป็นฮิปฮอป So many angles to watch out for. กูขับรถไปชั่วโมงกว่าสวดจะไม่ถึงชั่วโมงเลยกลับแล้วอยู่บนรถนานกว่าอยู่วัดอีก Couldn't quite hold it against them. 3-0, and this is another save for ZETA now. เฮ้ย3-0แล้วเหรอได้หมดแล้วอะไรอะ From that showstopper. ไกลมากมหาชัยเพิ่งรู้มหาชัยแม่งไกลใช่ไหมไอ้เหี้ยซีเคทแชมป์วะว่านะอยู่จังหวัดอะไรสมุทรสงครามหรือสมุทรสาครสักสมุทรหนึ่งไกลจ้าเปลี่ยนจังหวัดเลยอะ They do need to play this way, especially against a secret that could be anywhere on the map. If they could actually kind of brute force their way past Borkham and collect on the C site, ก็ซีเคทมันเพิ่งตบ DIX มาไงซีเคทอยู่แล้วล่าสุดที่เจอกันเป็นเซต้าชนะแต่รอบนี้ซีเคทแน่นอนแน่นอนเลยตามทีเด็ดที่พี่ว่าเลยครับมันมาแน่ตายหนึ่งโอ้ยมาคุมการเปลี่ยนแปลงโอ้ยมาคุมการเปลี่ยนแปลงดูดิดูดิเอาชิบหายแล้วเอาแล้วไม่ยิงอ่ะเพื่อนเอาโดนปืนพกยัง
lockdown is destroyed. Tap onto the spike. เอากูสุดนะ The hold is coming in. ตัวจริงกูสุดนะ Gonna reveal that now. Does pull off of it. เฮียโคตรตึง For the final kill. Deathless so far is the captain of Secret. เต็มลำอย่างนั้นวะ As they move up. ไม่ทำไมมันไม่ออกตรงบันไดวะไปออกตรงนั้นไอ้เชี่ยกูว่าเซต้าไม่ไหววะคือมันมีที่ออก2ที่ครับออกตรงบันไดอ่ะตัวมันจะไม่ลอยยิงได้เร็วแต่มันเลือกออกข้างบนที่มันแบบตัวมันจะลอยแล้วมันต้องรอจังหวะลงพื้นอ่ะ ใช่ที่มีเรียกว่าหล่น หล่นจัดอะ น่าจะนอน เฮ้ย น้ ผม อย เห็น อ่ะ ครับไอ้วันนี้ทำชื่อ Didn't have to 6 worry เดือน too ออก much มา at all. In fact, just saw the little cape from Laz as he tried to jump. ดูดิ เนี่ยมันออกมาเต็ม เนี่ยยิงช้าใช่ป่ะเพราะว่ามันลอย Thisใช่ puts มันลอย ZETA in a tough spot. They're gonna have to save. ทำไม เฮ้ วะ ย And then อุ้ยโอ้โห Team Secret ลงแรงจัด ตาย cycling utility, โอ้ไม่ cycling ตาย ultimates. เหี้ยเหลือเท่าไหร่ Jeremy and TP ไป Envy now. Both ทีพีไปทีพี available กลับ and แม่ง online. รู้ว่ะเฮียแม่งเนตดักตรงนั้นเลยไม่ได้เนตเข้าล็อบบี้ On to Sugar Zeros. Jeremy just เฮีย situated เอาไปเกิน of the center เฮีย of มุ the มก้น site. ล้ เพิ่งเคยเห็นคนเล่นได้นะเนี่ยมุมเนี้ย Known short, but do ดู they ดิ read that Envy's gonna be เอาไปเกิน forward? อู้แล้วไปต่อ เรียบร้อยไอ้คาว Jeremy shoving them back. The showstopper. แม่งเหม็นคาวแน่ Tucks into the วิ่ corner. ตั้งใจจัดที่เกียดอ่ะ Gonna go wide. He's still continuing to push forward. Gets himself behind the brick stack. Swings out. Will อะไร find มัน one เล่น with อะไร the stinger วะ before Envy มันมั่วๆ answers ปะวะ in kind. มันอีโค That gets the better attempt. มัน Now มีนิดนึงแหละ there's 2 players left. มันอะไรวะน่ะไอ้เหี้ยแม่งเดินกระแทกเดินแฟด ชงเองกินเองเลยอะ Smash. ดูดิ แม่นจัด เหี้ยคมจัดตัวเนี้ย เรียบร้อย1-0แล้วเปอร์ Surely this has to be the moment that Zeta pump the brakes. Timeout, right? XQQ, we're waiting for that, but ดีครับพี่ goodness, บูม I พี่ think ยุท it's ธ not มาแล้ว happening เพื่อน yet, or ชุดแกะกูมาแล้ว whatever it ชุดแกะ is. กูมาแล้วเพื่อน There's got to be a different solution to this. 3-0 If you look at how มี Team ทำแบบ Secret are playing it, ไม่น่า first of all, it's safe. ไม่น่า Second of all, 3-0 as soon มันก็ as เกินไป Zeta makes a ระดับนี้ move, มันยาก they นะครับ come ที่ in จะ to pinch 13-0 the showstopper. The way that they actually wrap around this one A-long position, knowing that Zeta probably ไม่รู้ยังไง wants แต่ to ขอ go ไป out ก่อน towards 13-1 those weapons. It's just easy pickings เอ and อยาก 13-1 อ่ะ ใครจะทำได้บ้า single player is starting to find their form. ยากอยู่แล้ว Depth though looking to up Yeah. the pace. Goes in โอ with กาส the น้อย blades. มาก เหี้ยทุกทีมต้องโดดขึ้นตรงนี้หมดทุกคน Borkum looking to Big inch power. his way out of garage here within the smoke. แล้วก็ต้องแปะควันมาด้วยนะ Seemingly reading this. เนี่ย sees ตาย the เรียบร้อย barrel, waits for it, ไอ้โบขำ confirms the headshot. Depth now อุ้ย on awkward position, ยิงพลาด but ครับ will still be able to deliver the เฮ้ย first death over to Jesse Bash. เฮ้ย Center, however, โอ้โห cuts Envy across. เย็ดแม่ Envy finding Envy Depth, เจเรมี่ getting on. Depth joins the fray. ไอ้เชี่ยแม่งโหดจังวะ It's just Laz now นี่ left. เปิด กู ไป บายมาไม่ได้ช่วยเลยเลย To try to clutch it out, does avoid the เปิดไป kill. สองเขาด้วยนะ Spike, อย่างนี้ however, อย่างนี้แมปหนึ่ง drops ใส่ห completely นึ่งให้ covered. ทีเคทไปเลยครับ เฮ้ยนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย 50 crossfire. One that he เอ้ยแต่เขาบอก try to แอสเซนเซต้อยโหด เซต้า He's into 1v1s, but it seems nigh impossible, especially with Jeremy sitting around the back of the site. Any utility? ตาย Should have อ่ะ some ทำได้โคตร gets เก่ง one, น้องไอ get the second, ได้ดิ even then the third might have been a bridge too far. 6-0 now, as ได้ Secret have shown up อันนี้ก็มาอย่างนี้ to play. แล้ว ชมไง Start here of Haven, and that timer continues to ถ้า tick เป็น down ฝ่ายหนึ่ง towards ก็ไม่ยาก zero. เท่าไหร่ With no แน่ time ดูไอ้ out แจ๊บดิ in sight, it would seem. ไอ้แจ๊บแล้วไม่มึงไม่มางานฮะ ไอ้สัตว์ We finally got ไอ้เหี้ it. ย เฮียปากดีชิบหายไอ้เฮียวันไม่ทำงานไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยดูสภาพโค้ดเย็ดแม่ที่กูไปออกไอ้ฟูเทนท็อปเย็ดแม่ตักแปะ ไอ้เฮีย Bait out the peak. นั่งจะหน้าคอมเลยไอ้ Openings เหี้ย for themselves. Get Team Secret to มันๆอะ expose themselves because right now this is a team that's playing incredibly safe. I don't know if that's actually going to work ไปดู out. Ascension though. ไหมไปครับ What I ไป will say is วันห that นึ่ง that was the first round that Jesse Vash died. ฮะ So ไป a small เกาหลี win เหรอ for Team Secret for Zeta Division. Ascension ที่ไทยยุทธกรุงเทพมหานคร 6-0. มอนรัตนโกสินทร์ เอาเบี้ยนตอนแรกคิดว่าไม่หนุกขนาดเล่นโซโล่ยังหนุกเลยว่ะพี่หนุกมากครับ Stray headshot that Reyna that was ยึดไปไหม 35 and ไปครับ 9, ไป and you felt good about it. ไป เจอได้ แน่ ที่งานเจอได้ ไป ที่ อยู่ งาน แล้วว่าเจอ ต้องไป เจ ดู อเจออยู่แล้วเพื่อนพี่ไม่ งา พลาน ด ที่ไทยเนี่ยกูจะไม่ไปได้ยังไง Given what we haveที่ไหน seen นะ from Secret as of late, จัดที่ไหนนะ this anticipate, okay, เขาบอกยังจัดที่ไหน have an idea about จัด how บอกแล้ว to counter ศูนย์ strat ไอ้เหี้ยที่จัด Secret on this map. งานทวิต Right now, ล่าสุด ไปครับ seems ไป like ครับ that ศู was น a ย์ very ประชุม disparate แห่งชาติศิริกิติ์ ไปแน่งานนี้ไปชัวร์ Doesn't feel too good. ไปเชียร์หน่อยไปเชียร์หน่อย Remember again, this is the start of playoffs. If Zeta loses this entire series, that's one life gone. And then you're down to your ไอ้เหี้ย last สาธิตมึงมานะ chance. You don't want that, but at the เส same นอหน้า time, มาเจอทีม like กู what หน่อย Will ไหม said on เหี้ย the desk, we need ทีม might กู just มี need ตัว that ละ for that 15 ล้านอยู่ใน tag of ทีม the อ่ะไอ้ story. ยี่ไหวปะล่ะ So far 6-0. คริส Maybe เตียโน this is โรนัลโดอ่ะ according to script. you know Well, now, after the เทรดได้ timeout, ด้วยไอ้เหี้ยโคตรบ้า
their way forward again. เหี้ย Forward push เอ้ยอะไร step, but ยิงดิ Dubstep on the flank. The paranoia also does not connect. Hunter's Fury across, however, will. เฮ้ย เอายืนทำอะไรอ่ะ Sugar Zero pushes มัน up แลดู to ช้า the ๆนะไอ้โบคุมอ่ะ ดูเอ็นบี้ดิ dodge out of the final charge. Jesse Batch, however, เอ้าหมด here in the back เอาหมด เจสซี่ throw เอ้า through the แล้วไป smoke. ทำไมอ่ะ Laz will be able to Maybe cut him like- down, but I'll- once I'll- again, it's I'll- going to be Laz now in a clutch position. The spike stranded on the 3-0 side. GG ว่ะ It looks like he's just going to be ไม่ running 70 away. ไม่พอสเหรอ ไอ้เหี้ยไหนๆก็ GG ละ กูขออนุญาตแอคหน่อยละกันเข้า พอสไม่อยู่ FIFA อะ เลย แบบเนี้ย ขอเข้าฟีฟ่าไปแอคทีนึงได้ไหม เหี้ยเพื่อนกูแกะได้ว่ะทำงานนี้ ขอเข้า FIFA ไปแอคทีนึงได้ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งแอคสิ แอคเลยแอคเลยแอคเลย ให้มันจบก่อนดีกว่า แอคเลย ครึ่งแรกตอนนั้นจบครึ่งแรก เข้า FIFA แอคก่อน ไปแอคก่อน รอหน่อย พอพอสไปแล้วหยุดอ๋อพอไปแล้ว Within view of them. เอาแล้วทำไมเกมเข้าไม่ได้ Note of this. Okay, what I got? ไม่ได้ แอสเซนชั่นวันไหนครับ Ascension วันที่ 25 หรือ 28 มิถุนาครับ ก็คือปลายเดือนมิถุนายนนั่นแหละ ส่วนวันที่ 1 มิถุนาเนี่ย เริ่มละ เริ่ม pay off เริ่ม pay off หาตัวแทนไป Ascension Ascension แน่นอนหนึ่งเดียวในไทยครับ อุ้ย เซน อุ้ยเอาชนะ เอาคัด เอ้า โด โดนนะ Throws out the recon. Can't อุ๊ยแล้วส่ง plant มาจัด back sight. That's what he's going to do. เรียบร้อย เอาแล้วโดนรีคอน A lot of health, เฮ้ยแล้ว sure. ปิดแล้วรีโพซิชั่น He might be able to take the fight more confidently Oi. into that. โอ้โห เล่นโคตรดีเลยวะ เรียบร้อยดูดิ Spots it, wow. gets the Yeah. headshot. That's Yeah. going to be Yeah, man, a cutting clutch level. for Laz. To at long last, Aquí get na- Zeta on the board. พี่ขออนุญาตแวะให้ดูอะไรหน่อยฮะ Still อืม that is the first ไม่มีอะไรครับ jump. อวด แดนเอาให้ At this point, on ขอ the อวดแป๊บนึง attacking ครับ side, only having a single round thus far in the ขออวด role แป๊บนึง has ขออวดแป๊บนึง means that the best แล้ว you ร้าน can เปิด do ได้ตัว is ดี match it. โว้ว Not the worst thing. โว้ว เฮ้ย You can never fail to admire this mental resilience. ถ้าตีเป็นเงินไทยก็หลักหมื่นแค่นั้นแหละ A sigh of relief. เอาแล้วโหลดนาน surely. จังไงหนังเฮียดู Got buys on both sides. Maybe an ดูครับ operator ดิวครับ secret if they อะไร so choose. ที่ซื้อเหรอ เฮียขนลุกว่าตอนเปิดอะ เปิดขี้เหรอ It's been building Alright, up. Granted, alright. some of the rounds have been fairly close, เป็น but อะไรเฮียหน้าสตรีมว่ะ quite a bit. เว้ยได้เก็บไว้ดูหน่อยว่ามันอาการมันเป็นยังไงเฮีย Pushing เสียดาย out 10 on the watch. เนี่ย Backs away. Footsteps will have been heard. ถ้าสตรีม Turn นะ now. กูบอกเลยบ้าเลยอะ They look to play contact. ดูดิ Thrown to smooth. ดูดิแชทดูดิดูดิ Seen เอ้า one พี่ depth สรุปพี่ใช้เหรอ 15 ล้านอะ corner. Looks like it's going to be full steam ahead for this A site, which widely and smartly Secret are evacuating because they know เนี่ยโคตร that ตึง that, อะ that First rather rolling owner thunder อะ is going to be available. That's right. มาพอ เฮ้ย That's what พอ they're about to พอ do as well. If Jesse Vash can get an opening pick, just immediately evacuate. And wait เอ for ้ it ย to come in. สดชื่น ไม่เสกครับไม่เสกเติมมาครับ เสกโลโซอะ Just pushing in เติมล้วน clear, ล้วน getting the spike planted. Working way forward, a little bit of damage down on the last. The spike does get เฮ้ย planted. อย่า That พูดถึงเรื่อง lockdown เสกเถอะ crucially เฮีย available here from Dubstep, and he is in แม่งพูด position, ปุ๊บ just waiting เดี๋ยว for โด it. นทัก Laz, however, อินบ็อกมาได้วิแล้วรู้ว่าจะวางอันติตรงนี้ waiting to see if they can get the clear on this. ทำลายครับโคตรตึง อุ้ย อุ้ย Deb เด็บ playing เริ่มมา forward. แล้วนะ เอาไม่แตก One lockdown Oi. still ticking away. Borkum Dubstep, one apiece. Ow. Wow, detain comes Okay. through, but แกอยู่ still players แก้ flash ไม่ปล่อย to hold แก้อยู่ the แก้ half. ต่อ Dubstep finds the kill. แกแล้ว โอ้โห แกอยู่ เรี แก ยบ ต่อ ร้อย Tap on the spike, and oh, he just pushes in despite getting Yeah. paranoid. And that will be Zeta being able to finally string together 2 rounds. And that's what you want from them. The fact that even if they're just doing it now is a big win for Zeta Division. โรนัล Team โดบูมไป Secret เลือกมาไหม having ห that รือไม่ได้ไป momentum เลือก in the start, you know, they held onto it for as long as possible, but now it's been broken. อะไร They're gonna have to find a different approach. ทีมเหี้ยอะไร So far, มึงเป็นประธาน just ปัญญาอ่อน information that they have. เหี้ยตบ You know, ตบล่วงไป being นู่น smart and avoiding that rolling thunder as well. ไอ้ But เหี้ยโรนัลโด วันนี้ Zeta, เดือดแน่นอนพี่บูมคืออะไร lockdown and just playing อะไร smart อย่างมีอะไร with อย่าง ไม่รู้ปากกาลินดาวร้ายเนี่ย onto the next round now. สกเลนดาว Team ร้ายอะ Secret look to aggress outside of A. Jeremy so far forward. Got effectively 3 people watching this angle. อ๋อ Drone ช่องเอ็ดวิ coming นเหรอ out. Jeremy with that อุ้ low ย rifle. จริงเหรอ เฮียปากกาลิน เฮ้ย However. ทวงเงินคืนด้วย Oh. Fury.ค่า Actually อะไร going to be invested as well. ค่าที่เขาเติมไปเหรอ Tag onto one. Can't quite find the follow-up, so ป้าจัด Ten lives to fight another day. Still a little bit of value.
Further information onto the A side, and Depth's looking to collapse in on them. โอ้ย Stun comes across. ตาย Getting quite a bit of damage, has to updraft to try to avoid the เอ้า paint shells. ส่ง And คั he มแบ็ก will. ว่ะแบบนี้ อะไร Really good คัมแบ็ก early เฮีย damage ไม่ out from ไม่มี Secret เฮียอย่าง despite 5-5 the อยู่เลย deficits. ส่งคัมแบ็กจัด And knowing how ดูดิ Zeta plays, เขาจะรวมผู้เสีย minute หาย left on the กูดูไอ้ clock. เดฟเล่นดิ ไม่รู้จะออกหน้าไหน เขาแค่บอกว่าจะสรุป อ่ะวัดกันไปเลยดูลิส โอ้ Jeremy, Yeah. possibly the first point of contact. ไม่ได้สตรีมไม่ได้กี่โมง เรียบร้อยถ้าวางเป้าอย่างนี้เรียบร้อยเดฟ กูดูแน่ กู Depth ต้อง as ดู low as he is, you Tái suspect đâu, this ý would này. be an early เดฟ kill. ถ้าปัดไปอย่างนี้เรียบร้อยนะ Force the team เห็น เอ้าเอ้าแล้วปัดออกไป towards B, and as you say, Borkum มันก็วางเป้ากำลังจะปาดเหมือนกันไอ้เหี้ย still ฝั่ง coming นู้นก็ through. วาง It เป้า slows กำลัง them จะ up ปาด in เหมือนกัน mid. Borkum, he's now arrived. There's one. แพ้ละ Paranoia cutting across, TP's down, cross in mid. Stay Oh. safe for now, and the Oh. dubstep gets the swing Yeah. timing. Two into their backs with the ไอ้เหี้ย sheriff. แล้วจนแล้วก็ฟอร์เรท They ด้วย will stop the third in a ปา row. ดจัด Now moving up 7-2. Zeta getting kicked back. In a good old เหี้ยซีเคทแม่ง 1-2 เก่ง punch ชิบหาย from เลยว่ะ Dubstep, and more ultimates coming Secret through on โคตร Depth เก่ง and เลยว่ะ Secret. They're starting to find that momentum again. and This is จริง what I'm worried about. You're Dude. winning rounds. เชียร์เป้าโคตร You จัด have so much more room for error, so much more time for recovery that they afforded some of these พี่จะยิงตัวนั้นเลย aggressive สัตว์ plays. ได้ตัวหลัง Jeremy pushing out อย่า of หู A ตัวหลัง short หัว that แต way กด้วย with นะ the ประเด็นน่ะ Phantom, ไอ้เหี้ยตัว knowing หลัง that he ตาย has full confidence to take that duel if it so happens on the other side. And ฟอ also ร์เรท this คืออะไร wall ฟอร์เรท pick, คือ Borkum, perfect ลาว wall ไม่เสีย picks เลย through. ไลทิติ You are so paranoid if you're ตาม in ภาษา their ไท shoes. ยอะ ฟอลเลส ก็คือไม่มีคนตายอะนะ เล็บขบเลยฟอลเลสอะ ฟอร์เรทเลยอะ Especially on a map like Haven Achilles, there's so much space, so much room. ไอ้ Sometimes เหี้ยยิง Dubstep สู้ is ไม่ได้ slowing เล down. ยอะ เฮ้ยหลุด Sometimes you're gonna have a player hiding in a corner that you don't หลุดไหมไม่รู้แต่ expect. ยิงสู้ไม่ได้ ดู อัน ใคร นี้ วะ A team that's so cautious, they're มัน gonna ดู do จาก C everything ไง in their books มีอารามบอด for every one of them out. วาร์ปไงเผื่อมันวาร์ปมา Matching 10. กูว่ารอบเมื่อ We're กี้ก็มี talking อารามบอ about ด the Death โดน Squad วาร์ป was ข้าม talking มาแน่ about เลย fragging power here from the side of Zeta. What they've ไม่ been ได้ able ดู to put เวลา on เมื่อกี้ display แม่ง in เลย the ระแวง past. เลยล่ะ Right now, it is so widely absent. พีก จะสตรีมตอนไหนใกล้แล้วครับผม Rounds. โอ้ไม่พีกว่ะ Now, lads with the clutch, etc. A good shout, but in every other circumstance, it feels like they are just getting absolutely mauled. อุ้ยเย็ดแม่ Knock Dart comes เจส in ซี่ as well. ช็อกดาดเต็มล Spike plant still getting down, but 5 ที่ on เจสซี่ two นี่โซว่าโนหนึ่ง overwhelming จริงเว้ย odds for Zeta เล็บข division. บฟอลเลสยัง How ไง do อะ you ไม่ hold เก็ต this? They เอา do โทษ have ทีครับผม rifles, but they hear a ทำไมคิดอะไร stampede ผิด of วะ steps coming through. ไอ้เหี้ยโซว่าโนหนึ่งซีว่ะ One after the other, just crumbling. โอ้ไอ้เหี้ยวายพีก Bro, the last one taken out. 4 members still standing strong is the best now that Zeta can do. Is Secret will lock in an 8th round is going to be 4 rounds User in the joined your half. But channel. Secret's right now, the pace that they are operating at, they want ไม่ to สาม end. มา User แล้ว joined your channel. Disconnected. Oh. Looking to close this map Good out pick early. up. This is Team Secret's map pick after all. I was kind of worried about this because it's not as if เล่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  have, ไอ้เดียว but they are อะไร that แรปให้พี่ฟังหน่อยดิ พี่อยากฟังสด โย เฮียนี่คือแรปสดให้ทุกคนจดบาร์เจอหน้ากูไม่ต้องสบตา เชี่ยแรปสด เฮียกูไม่แปลกใจหรอก ไอ้เหี้ย และนี่คือแรปสด ตึงว่ะ แรปสดเหี้ย มึงอ่านอาขยานเหรอ โอ้โห เฮียแม่ใครอะ แม่ใครอ่ะ เมื่อกี้ มึงอ่านอาขยานเหรอ ต้องไปแอบเลยเหรอ Great dart as well. Bash just goes ahead, checks all the way over by C main. ไอ้เลี้ยว ว่าไง กู พี่ รู้นะมึงไปสมัครอะไรไว้อะ Their กู way รู้นะ forward now ได้ไหมล่ะ towards A. There might be somebody playing ไอ้เหี้ยคนรั่วเลย ได้ไหมล่ะเขาว่า นี่คือแรป back สด play. แม่มึงแอบสด How far เฮ้ย back มันเหมือนเดิมทำไมอะ all of Secret to play? มันไม่สดเลยไอ้เหี้ย กะโหลกสะบดขยด เฮ้ย ขจด เฮ้ย possibly denying Cái the thùn. plant or going with a really coordinated retake. เป็นไร อันนี้ความในใจเลยไหมเนี่ย ไอ้เลี้ยวไอ้เลี้ยว พี่เปิดได้โรนัลโด15ล้านอะเดี๋ยว เออ พี่เปิดเทรดได้ไหมพี่ There's Thiệt no đây. guessing room Ơi, for Team Secret. khải They đi. know เฮ้ย they แต่ can just go แต่ for it. แต่เดียว Jack หนึ่ง Thunder, เฟล they're แพ้เฟล across. Next onto a few here. เฮ้ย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  Forward and มองไม่เห็นอะไรเลย Oh, blocked ไอ้ out as NV well. นี่แม่งเก่งจังวะ Bit into this ไอ้ one. เฮียแม่งของจริง But อินดี้ Laz อะ suddenly แม่งเก่งมากอะ falls, Lonesome ดู tucked ดิ away here. โอ้โห Long นี่ drop ถ้าได้ down. วางเป้านะ Min can't stable his aim. ตายนะ ไอ้เฮียแต่โชคดีนะมึงไอ้เฮียเพื่อนกูตกจากที่สูงแล้ว ตายแล้วโดนยิงหลังละ ไอ้เหี้ย Over โอ้ towards โหไม่ B. เจอไอ้เหี้ย ไอ้เฮียจะชมมัน เฮ้ยเก็บมันตีดิเก็บมันตีดิ Off. ไม่เอาเก็บมัน Steps ตีวะ now, รู้อีกแก storming their way across the site. เอาไม่ทัน He has timeวิ่งเยอะไปหน่อย to do that, but I'm worried
อ้าวทันวะ when he เอ้าตัว ran คัดอีก through แล้วนะ transition from mid to C could Dubstep have 93 started คุณ that? สวัสดิ์อะไรอย่างเงี้ย Maybe ชัวร์ not. At least we'll find out now. Planted. อ้าวตาย To reposition, but he has to watch for But they're C about to long. แล้วโดดมาแบบ And he นี้ just โอ้ comes โห jumping around the corner. No Oh, idea yeah. whatsoever as to what Yeah. Dubstep was going to be. เซนเกมไม่เท่าไอ้นิว With open arms. เยอะถ้าเป็นในนิว Again, นะ another ไม่ถึง bloody ไม่ถึง round. บอกให้ What Zeta nearly get over the line with, but it's like another ไม่ได้แด heavy กแน่ commitment, the lockdown in น่าจะเป็นเกม response ที่ to that rolling เหลือ thunder. To no avail. Ah. This time Laz can อ่านไปแล้ว the clutch mice that they need him to be, and it's now นี่ยังอ่านไม่ถึง locked ผม into the first half here for the side of Secret. 93 ขอบคุณครับข่าวดี Just an ถ้า 93 ยังได้ unfortunate ลุ้นอยู่เซ situation. ต้า Good วันนี้ fights มึง from เห็น both เจไดแล้ว sides. ได้ See that this ได้ is still เห็นแล้ว Secret's AA game อ่ะ plan. ได้เล่นทัพพี Waiting สม for ใจ the มา fight แล้ว to come through. เห็นแล้ว Sends out that AA rolling Jedi. thunder. And then we go in for a big old fight, but โอ้โหอิน coming วี out on แม่ง top. เก่ง I ที่ mean, ไหน despite Envy getting the first pick, Envy. Laz มันหามาจาก answers ไหนวะ back. ไอ้เหี้ย But ไม่เคยเห็ down น to the one-on-one. It's just that 50-50 ไอ้นิว situation. รู้จัก Let's talk about the elephant in the room, obviously the UI. เดี๋ยวรู้จักอีกแล้ว Tech เพื่อนเพื่อนเพื่อน We're hoping that Oh, everything yeah, is yeah, fixed and that- ready for the second map. ทำไมเพื่อนมึงได้ดีอ่ะ Appreciate everybody ไอเด bearing ฟ with นี่ us ก็ for งัด now. กับผมอยูใช่ไหมพี่บูม Flashing out the โอวัดอะ first half and Team Secret pushing out. เอ้า แล้วใคร Stop around the ใคร back. เบเตอร์วะ หาอะไร Trying to เจ see if เร there's มี่ gonna be anybody in that อุ้ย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 นี่ There ไง is not. อิน Laz, ดี้ however, good. Does hold over too long. ไปยิงป้อม Gets ไง catch on a เหี้ย one. ไอ้เหี้ยโดนดิ Also waiting, tucked away, ต้องรู้นะว่ามีหลังอีกตัว letting ก็ the ถือ rest บอ of ม his มาเมื่อ teammates กี้ get into position before he tries to go for this push. Step spot in the corner, the shoulder. 93 ป่ะ An enemy player, but does not pick over the เฮ้ย blade อัน yet. ตีเหรอ Now they're just holding. Ui. They have all bases covered. The lockdown coming through though. And the Hunter's Fury. เอ้า Going across, looking for the clear. Jeremy, however, does get one. Push out of the smoke. Crow guns down Borkham. Dubstep now pushing in, created by a knife to the face. Rolling thunder across. They know exactly where Jesse's at. Yep. Not much else to be done there. Jeremy, however, เคิร์ส will be the ครับ last ก็ one to เคิร์ส fall, and it's going to be a 9-3 half here. Able to take the first. Let's see if Zeta can tie things up in Solve. that regard. เอาเครื่องคิดเลขเข้าไปได้ A couple of frenzy. ไม่มันบางวิชาเขาให้เข้าเอ้ยเขาเรียกอะไรบางรหัสเขาให้เข้าอยู่แล้ว แต่ว่า อยู่แล้ว มันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอกเครื่อ Start งนี้ things เลย off perhaps Right. towards ช่วยเยอะอยู่ ไม่ช่วย ใช่ใช่ Zeta ก็ possibly ช่วยอยู่ pushing out พี่ their own เอาไป as 1F well. Wow, เครื่อง taking คิดเลข things กู in อ their ย่าง own ล้ำ hands. ไอ้เหี้ย F Really heavy presence over at C. Got มันต้องใช้เป็น members with just อย่างตีโกนมึงทำเป็นไหม fluctuating back and forth between B and A. เป็น Does manage ทำไง to find them an opening kill. อะไรนะ Borkham gonna be taking บ้า Bye. จัด without your smokes. บ้าจริงน้อง Obviously, taking ขอบ a คุณ site ครับ can be more difficult, but it's a little bit easier ไม่ when ช่วย the เลย site เหรอ itself is pretty much wide open. ไม่ช่วยเลยอะอยู่ที่มึงแล้ว And we'll make the call. Ui. The rest of Zeta now gonna start Ah. rotating over. ใช่อะ It's not bad though. They 93 read the ป่ะ situation correctly. 3 out of 93 6. เพื่อจัดอะ A is less ดูทรง defended, โคตร but มา now you have เฮ้ย play ขึ้น four มา and แล้วครับ Blast แต่ back ขึ้นมาเจอกระสุน Evan. And Ui. Jeremy เสียงมึงลั่นขนาดนั้นขึ้นไปทำเหี้ยอะไรวะ pen on very low HP, but ใจเย็นพี่เขามีวิธีเล่นของเขา เขาคิดว่ามันโรเทตช้า เออ เฮ้ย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  อ๋อแล้วปืนไปไหนอะ เอ้ย เอาแล้วปืนไปไหนอะ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยแล้วปืนไปไหน ไอ้เหี้ยมึงไล่ผีอะไรตอนนี้วะ เฮ้ยแล้วปืนไปไหนอะ We'll go ahead and take ยิงใครเฮ้ยยิงใครอยู่เปล่าในหั แม่ง ว ปัดเป่าลางร้าย เฮ้ยคีย์บอร์ดพังปะเนี่ย Maybe no เป็น knife อีเฟก feel, ต์วะ เทคนิคอลพอสเหรอ กินมื but อ still ที่ไหนมา open น่า things มา up ก for the rest of the team to come พอเลย through. พอเลย Depth มันลง perception very much ลงกี่ off บาท for วะนะ Jesse Bash in that moment. ไล He น์ thought he มั was น about เออ 2 เลอ feet ร์อะไรสัก away, อย่าง but it was about กู a ว่านะ mile. คีย์บอร์ดมีปัญหา ลำโชว์ เนี่ยดิตอนนี้ยังถือมีดอยู่เลยอะ By the way, it will be ก็ยังฟันอยู่ Zeta เลยนะ finding that win that they desperatelyหมด need เลย if they มันมี want ปืน to ปะ get วะ this snowball ดูดิ rolling. ดูดิดูดิ ไอ้ ดู เหี้ย จอ เพื่ เพื่ อ อน น แบ เลย บช่วยสุดชีวิตอะไอ้เหี้ย แม่งปัดเป่าไม่หยุดเลยเฮีย You know, you're trading กระ a สุน lot หมด of ปะวะ pieces อะไร and ของมันวะ resources. ไม่หมดหรอก In this อ่ะ instance, มันบั๊ก Team มันบั๊ก Secret ผม traded ว่า a นะ a death of a teammate for information that แต่ไม่ they มี didn't ปัญหา open. กัน บั๊ก ไม่รู้ว่ามันคืออะไรวะ They might be able to buy up a little bit more, but กระสุนหมด this is now a Zeta that Ui. has weapons. Okay, 2 Yeah, quick like, kills from เฮีย Laz. ผมจัด เชียเพื่อนร่วมทีมไอ้ โหด เรียว โหดตั้งแต่ NKT แล้วนะ ไม่ใช่คนละแลนด์ไอ้ Shotgun สัต as ว์ well. Not going to find too much of anything. อ้าวเหรอ ก็ว่าตอนแรกพูดไทยอยู่เลย ตอนนี้ไปญี่ปุ่น Couple people remaining. Envy taken Down. low, taken down. Crows And moves Neil the off. corner off the back of his own flash. เฮ้ยเอาปืนมันกลับมาละ Now just the drone to really ถ้าเมื่อ flush กี้ them มี out of ปืนได้ position. ลุ้นอยู่ สวย Got no choice. Looks the Shotgun. shotgun. Well, He Not needs gonna shot. fit. Hey. Yeah, Oh. spray through. Cuts right through the torso. Dubstep, last one left. Looking to retrieve a weapon, a spike ออกไป maybe. ดีรีคอน Shallow แล้ว guard, อะเอ้า so it doesn't actually ping Dubstep, so he might be able to do some kind of damage. นี่ไงไม่
ออกไอ้สัตว์นั่งรอเฮียอะไร Crisp with it. How many more of those do you have ready to go?
มันติ่มอะไรวะเนี่ยเฮ้ย Their entire ไม่ location เดิน is ไปเอาอะ revealed. Now he has to watch his back, sides, the front. ถ้าเป็นนิวเจนแม่งเสร็จไปละไอ้เหี้ยเนี่ย Maybe a couple more peeks, เนี่ย but ดูดิเนี่ยแล้วก็ได้บอม Double stack confirmed that the spike is now taken 10. เฮ้ยทำอะไรเหรอ นี่ไงมันดักหลัง กลัวตายอ่ะ ไม่โดนหัวเม็ด โอ้โห Ui. Boy, Good gets there. the shot. Puts him down to 70, ไม่มัน but เก่งปืน it ที่ is นี่กันดี going ว่ะ to be first 2 rounds of the half going the way of Bulldog. ZETA. Now, can Uh. they do what Secret did before them and take this bonus? I think it is possible, right? Looking at the weaponry, เที่ยวดู a บู lot ปุ๊ of บดิ bulldogs, rifles versus rifles. Bumbuเข้าสิง Maybe เนี่ยครับ Laz goes in for a bit of a half-ish buy. It's a bit of a risk, perhaps, but still ถ้า something เข้าสิงมันต้องเก่งกว่านี้ that เว้ย might want just to secure that lead. เฮ้ย Bringing back to Oi. mind, this was actually a much หมอ cleaner ปลามา round for เจอวี Zeta. ดา Team Like, Secret, yeah. they lost 2 players in theirs. It's very เหี้ย possible. มีจุดแบงด้วยว่ะต้องไปนั่งต้องไปเซตอัพ Team Secret at the same time though. Curious to see if they have any executes, any set plays in mind. ไอ้2ตัวบาท50นี่ตอนนี้อยู่ทีมไหนอะไม่น่ามีทีมเอานะครับ They're defaulting back. I mean, if you took the- รอบินไปยุโรปอยู่ครับ Oh, yeah, ใช่ครับ that's- ชื่อทีม that's Running gone. Star That's from that Thailand right clock down. เฮ้ย Would แต่ look เรียว that เอา way. NKT ออกแล้วนะใน So that's the best Ow. thing about มันออก playoffs. แล้ว เออ มันบอกอ ยั ยู่ ง มันไม่มีทีมแล้ววันนั้นมันพูดอยู่ในสตรีม Everyone can Hey. start showing off their strats. And Zeta ไม่มีใครเอาหรอ switching up the pace. ใช่ Definitely ไม่ผมเห็นแรดก้าวออก Morning เลยเอา ค่ะ บอล sparking Team Secret's minds. สวัสดีครับ Left on the clock, ผม and ส these วัสดี guys ครับ have to make a move ม now. อร์นิ่ง Moving towards C, they do hear รวมทีมนิวเจนเรียวเหรอ ใช่ เจียวแล้ว ตอนนี้ แล้วไอ้นิวตำแหน่งอะไรไอ้นิวตอนนี้ถ้ามึงสมัครทีมเนี่ยมึงจะเล่นตำแหน่งอะไร Deal with all เห็น of มันเล่น it. เซนไม่หยุดเลยนะ เล่นเซนติโน Nano turret Sentinel. obviously sure though. playing contact off ใช่ garage. กะเอาขำกันแบบว่า Fault line into the Joke. nade. 10 will กะ get เบด tagged เลย a little แบบ bit ผมปล่อย there. เพื่อนตาย Widely is going to be fine. as เล่น Jeremy Sentinel. goes ahead, jumps back across. แชมเบอร์อะไรเงี้ยเหรอ ใช่ ไม่คิวจอย Works up by middle. คิวจอยไซเฟอ โอ้ ร์ โหเย็ดแม่คมจังอะ กูบอกแล้ว เฮ้ยปืนยี่นี่แม่งคมจริง ดูดิ แล้วดูแฟลชสองครับ วาร์ปขึ้นไม่ได้ ไม่มี โอ้ย เฮ้ยหมดนะหมดนะ ส่งคัมแบ็กจริงครับแบบ ไม่ทำได้วะไม่งได้โบนัสเราอีก แล้ แล้ว วแม่งไม่เปลี่ยนใช้การเดียนต่อไอ้บูลด็อกต่อ เฮีย เฮียแวนดอลไม่เก็บใช้บูลด็อกว่ะมั่นใจช็อตมั่นใจครับ ต่อเนื่อง มันเก็บแล้วหรือเปล่าพี่ ต้องโดนแก๊งมาแบบนี้ All of a sudden could be that Zeta comeback that everyone was มี looking คน for. พูดว่าเลียวเอา NKT ออกไม่มองมุม Off in NKT hands. บ้างทีมอาจจะเตะ Not so sure about this round, but still, เออ it's going to be a team ไอ้สาธิตมึ secret งก็พูด with some ไม่ถูกนะ buys. NKT อาจจะเอามันออกก็ได้ Stingers, Marshals, Buckies, Oh. weapons that I would ผม still be ผมเข้า concerned ใจผิ about ด if I were in Zeta's shoes. I mean, the Bucky for sure. They put that on display very much versus DRX. It's fast, Oh. Ui. quick with the shot, takes him down. 97เฮ้ย Last did get chipped to about half มึงเอา HP. บ้องนี้มาบุกเหรอกูว่าบ้องคูณบ้องสั้นยังได้ลุ้นอีก บ้องนี้ก็ได้ลุ้นในบ้องเนี่ย เออถ้าบอมนี้ได้อยู่ Bucky in hand. This โอ้ is โห where ชก this นี้ is that very แจ่ม site ๆพลิกซ้าย where เดียว this ตรง Bucky เนี่ย had value before. นั่น Happen ไม่ได้ again, คิกแล้ว though. Lockdown, however, ไม่ได้ try คิ to กแล้ว flush them out of แต่ this ถ้า position. เดินออกไปแล้วก็จะโดน They're holding, expecting peaks, but no. ไม่เดิน Because of the lockdown, they can't quite push into it. Ui, Knowing howอยู่ Zeta would hold อยู่ that ก็ lead. โดนดิพี่ So backing up. อุ๊ยแล้วแฟลชทางนี้ But now ผม he ทาง gets นี้ pressure. อุ้ยเห็น เอ้า Paranoia for paranoia. นี่ไงได้ Oh, หนึ่ง beats the shorty, but Crow trumps Oi. both Borkham and Jeremy. เฮ้ยดูบีทปืนอะไรอ่ะ อันตี Desperately ดิ the swing attempts coming through from โอ้โห Dubstep, but he's อ้อม just ไกลไปเพื่อน an inch away. อันตีชนะเลยเนี่ย There's the cross. We'll be able to get one for his trouble. Looks for a โอ้ little ม bit ชิบ more, หาย but เลยว่ะ eventually เต็ม will fall and needed to. The 3 members left standing. Now 2 rounds separating them. เริ่มไม่ค่อยดี Zeta ฮะ continue to run it back, but this is the next buy เริ่ม round บาด for เจ็บ the side of Secret. Can they stop them in their tracks here with this rolling thunder and nearly the lockdown? ไม่เปลี่ยนไรแวนดอล3ก็บอกนะนะบูมเอ้ยกูพูดเล่นน่ะ เออ อีห่า ใครวะ ไอควายที่ไหนมันจะเก็บบูลด็อกไว้ไม่เก็บแวนดอล Now that Depp has an operator, and this guy วิกินเบียร์แล้วว่ะญี่ปุ่นอ่ะจริงจัดอ่ะ going for opening picks, easily escaping จิบ off เบียร์แล้วอ่ะ Far forward. might be able to find something. And ดูดิ Depp จิ again. บบายชิวๆจัด The อ่ะ first kill king. Looking to come away with some more. เยี่ยแม่ง I คน say ละ the รุ่น king, เลย he ว่ะ did get displaced out of first, but he has always been near the รุ่นเหร top. อ คนละรุ่น และโดนเหล่านี้โดน99เลยนะ Another one added to Lao the na list. Iho ba niya? And just like that, that pick gone.
Was talking about that rolling thunder. Well, it's been taken out of the equation for this อิด round. เริ่มมาว่ะแบบนี้ เฮียแม่ง เอา เอ้าอะไรของเทน อะไรอ่ะ ไอ้เฮียมันไม่รู้เหรอมันเปิดมุมอ่ะ พิดอะไรเพิ่มไปหน่อย เอาโดนอีก Laz goes for the push, and oh, he เร็ว is จังอะ very privy to this lurk. อย่าว่าเทนเพื่อนผมเอง อันเต้ And that's that มาแล้ว potential จ้า lockdown as well. ไปเอง Now eliminated. Hunter's very ไม่โดน little bit late to deny that plan. ไม่โดน พวกเซต้ามาจากโอ One วัน tag เหรอ onto Borkum. เอ้าได้อีกเม็ดนึงอ่ะเผื่อน Shelf it for the rest. Once again, Maybe in some position,คนมา trying to get โอ้ this retake off. Death is already hot in their heels. 4v3 paranoia across Borkum trying to take me out. He does manage to exit just in time as Jeremy โอ้ย finds เดี๋ยวมีได้สอง two ไอ้เหี้ย more. เฮียเจอแล้วมู Depp pushing forward. He spots him อุ้ย with the turret. It's play protect. โอ้ But he gets him. ไอ้เชี่ยมันใช้มีดแบงเข้าไปในนั้นนะ The fuse comes through. And Jesse, well, he might arrive to take down Man, Depp, to take down Sugar Zero. มึงเก่งสุดแล้วนิว Their hands. He cannot take the เฮีย round พี่ for บูแม่งงง secret. ช็อตมึง The ธรรม win ดา streak will continue. ใช่อะ Now separated by just เอ๊ะ one round. And then the เด็ก timeout. รุ่นใหม่ ว่านิวแยกคำว่าเพื่อนกับคนรู้จักไม่ออกว่ะ เพื่อนกูจริงๆไอ้ควาย เฮ้ยใจเย็นนิว โอ้ย ไอ้เหี้ยมันยังไม่ด่าอะไรเลย มันแค่หมอมึงแยกไม่ออก เออ Players like Depp มัน and มัน Laz หาว่านิวโกหก again, ไง these two เพื่อนผมเนี่ย from the Yeah. Japanese core. ตัด เพราะมันไม่ด่าผมแต่ผมด่ามันนี่ไง Prove their แหม impact in this. ใจเย็นดิ จริง นิวทำ ไม่จำเป็นต้องโดนด่าก่อน Just a ก็ด่า second, ได้ปะ swinging ใช่ out with the blades at hand. จะยอมนะพิม Depp พ์มาดิ is พิมพ์มา a ดิ monster. แม่งไหนจริง Hitting the ว่ะ stride ช็อต that นี้ Zeta absolutely needs him to hit. But Warbirds, in the past couple series, when timeouts were called, wasn't really necessary in the DRX series, and DRX บอก wasn't นี่ opting มาเดียว into กับกู using ดิกูอายุ timeouts either. 14 ประตู It's มา playoffs ตีของ now. In the global series, we'll ประตู say, นาทีเหรอ the timeouts overall from Warbirds were finding some significant value in being able to stop the เอาเวลาที่มึง and โม้ไปอ่านตอบ take the GED series ต่อ and เท the นนิว map. So let's see if that is Okay, going to be the happy. case. Obviously, GQ, I don't think he's going to be too upset ยาก about ไหม having ยากไหม an additional คือ opportunity อะไร to วะ discuss ไม่ with the รู้ team. จัก Not so Yeah. much, but that's the question as แล้ว well. สอบ4 Can วิชา you ปุ๊บ kind ได้ of ได้ figure วุฒิ out เลยเหรอ what เยี่ยม ใช่ ง่าย ใช่ เลยวะ Team Secret are about to ก็ใช่ไง come up. The Adobo Gang ได้เข้ามาอะไรเลย looking for new ใช่ strategies ใช่ into this. Can they secure their lead still? It's only a ไม่ one แต่ round บางมหาลัย difference ต้อง now. ไป Can สอบ we เพิ่ม stretch that a little bit more? แต่ว่าอินเตอร์นะพี่ Zeta has been เรียน doing จบม such อะไร a great job at performing ม this. GED Inter เหรอ Kind of ใช่ recalls, brings back to mind the last time จ that บม these two สี่ teams เรีย played น against each สอบ other. อันนี้ Remember, it โอ้ was เข้าได้เลย you know, เฟี้ยว Team ว่ะ Secret starting out ไอ้ strong. They เข้ามหาลัย did เลย beat them on split, but ไม่รู้ เฮ้ย then เขา all ทำ of a sudden something awakened inside รู้ยังไง Les, maybe even Crow, and the rest of them all started to frag out. Same thing's about to happen right here. Yeah, look at the flank. The turret is there, however, set up to at least detect one. สู้ๆนะนิวอ่ะมีคนบอก ครับขอบคุณ The ค clear รับ comes through, and they don't want to continue pushing into this direction. So this is Yeah, going to be a da. really เหี้ยจน long ก็ย่ำ wrap ดี around คนมีก็อิจ for the ฉา majority of Zeta to try to เย้ play มีอีกไหมมีอีกไหม take this site. Oh, they're just gonna decide to regroup all the way up by A link now. Not Just lobbing him sure in, but about this, Achilles. I mean, those are the nano swarms now gone. Lockdown as well going to be used. A lot of ultimates on Team Secret's side. Remember GED that. ป่ะ Keeping them shoved away. Are they actually ดู going ไม่ to ใช้ try อันตีดิ ดู to ไม่ push it ตาย off? This 110 is hovering quite far forward. Eventually, ไม่ goes เฟิ to ร์ pull กูจ่าย back. หมดไอ้เหี้ย Shows กูต้องการ off วินนี้ meantime, เอ้า trying to buy some time, but he เอ้า sends it over and ยัดเข้าไป forth. ที่เพื่อน Corner finds ยัดเข้าไปที่เพื่อน เบส เบสเพื่อน อ๋อเบส Waiting เนียน until นะ the ball ยา comes มันไม่ through. รู้ด้วย Hear the tailwind forward. Depth now in นี่ the ไง sight. ยัดเขาเนี่ย Hunter's เบส Fury เนี่ย as well, โอ้โห crashing สี่ on the อันตี wall. They แม่เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ want เอา this ไปเถอะ round and need this round, and given the ult กู invested, ขอขึ้น10ก่อนละกัน they ไอ้ say, เหี้ย "Fine, แม่ง take จ่าย it. สี่ We อัน need ตี our guns." They will back away. It's going to be a 4v4 at the end of it all. As Zeta makes the call to save. Overpaid. ending ถ้ามี their เป็นอยู่ win ว่า streak at long overpaid last. A really expensive round for Hit Team a- Secret, that said, but แต่แปลว่าอะไรวะ เพจใน good call from Facebook อะ Zeta as อ๋อ well. And the best thing แฟน about พงแฟนเพจ this อะไร is, แฟ at นเพ least จ for Zeta, they still get to จ่ายเยอะไป pull out that ไออัน push ติ out บีทกับ C โซ long. วาไม่จำเป็นต้องใช้พร้อมกัน Something ข that นาด Team นั้น Secret อะ has no idea about. ใช้อย่างใด for อย่าง this หนึ่ง round. ก่อนก็ได้ แล้วดูสถานการณ์เอา All the ultimates Yeah. But that many- to secure that. Ah, and ah, it's เว a ลาเราเล่นแรงอะ game of ไอ้เหี้ยมันใช้คู่กันอย่างนั้นเพื่ออะไร denying Zeta เฮ้ยมัน from เล่นก่อนเล็ก going กัน through วะ the site. ตาม But ไม่ only ดี did that once, though. Sure. Well, so I actually kind of like the, because I'm assuming the showstopper sent up to heaven attempt at faking that Borkum wasn't going to be in that position. And he was able to come away with one. ธรรมดาเนาะ Not bad given the circumstances. You know, the rest of the players are zoned back, so พูดเราไปอะไรวะ แช พี่ มป์ไม่ได้มาแบบ easier for Borkum จับ to ฉ have ลาก impact. นะ ทีวัน พี่ใช้ฝีมือเข้าสู้ Secret, maybe with a bit of fast-paced attention แชมป์ towards มากมาย A, ไก่กอง spamming out ไอ้ trying to เหี้ย check if there's anybody situated here Ui. along. The drone as well going to be coming through. Laz, since his doesn't see too much of anything though. I mean, it's a bit of a guessing game for Team Secret. They have to figure out ไอ้นิวแบกเหรอ if Zeta are stacking
working on this site.
รู้อยู่พี่ ตอนนั้นก็ดีอยู่หรอกไม่รู้ไปโดนตัวไหนเข้าไอ้เหี้ย ไม่ผมขาดพี่บูมไม่ได้ รั่ว เบี้ยว เล เลย ย นะ นะเบี้ยวเลยนะ ไม่คนเขาเก่งขึ้นหรือเปล่า ไม่ผมขาดพี่บูม จะบอกว่าไอ้นิวไม่พัฒนาบ้างกันเถอะ ไม่ใช่ Looking for the ping, step swings Man to the big corner,ได้ตลอด finds เลย one, ว่ะเดต้า pulls back,ไม่ได้ quite พูด a อย่าง bit นั้น of นะ damage นิว as well as the fault line. โอ้โหดูมันเบรกดิ Paranoia ไม่ได้ across ไอ้ as เหี้ย Sugar Zero arrives using that ult. Get himself Không here ได้ just a little bit faster. อย่าพีกก็พอเซต้าอย่าพีกโง่ๆพอ Spot ปัด มึงชนะแล้ว trying to clear. Laz shifts to the opposite side. เทรดเพื่อนหน่อยดิ Swing in, Depp gonna be taken down. Sugar Zero gonna be good for What? one. NB finds two, looks for a little bit more, but Laz shuts him out. Swings to the corner. Jesse Bash gets the better of him. เอ้ามันเป็นออกไปตายกันหมดเลย 2v2. And now Jesse Bash gets both of them at the same เหี้ยอะไร time. อ่ะ Ending with a triple, getting the plant money, and bringing this now up to 11 rounds. Once again, separated by 3. โคตรโหด Zeta need to answer back, otherwise it's going to be at least ทำ overtime. ไมมันไม่ lock-in คอร์สไฟ position. วะกูไม่เข้าใจ ไอ้ ไอ้ เจ็ดยืนไอ้เจ็ดยืนอยู่มุมขวาตรงเนี้ย แล้วไม่มีใครมาเทรดไปเลย Big weapons, tiny glimpse that we saw. But I gotta see the replay on this ดูดิดูปอกแปะดิ 3K อู้ from Jesse มันไหล Bash. They อัพ kind of lined up for him. And it just so happens, even then, I have to admire Zeta's protocols and the way that they fought for the site. Just so happens it's 11-8. อ๋อ มันไม่ใช่ไม่พัฒนา คือมันพัฒนามาถึงขีดจำกัดของมันแล้วอ่ะ Well, 10 looking to show คน them เรา some มัน of มีขีด the จำกัดใช่ไหม Seeker's own medicine here as far as the ความสามารถมันได้ shotties เท่า are นี้ concerned. ต่อให้ Judge พ in ยายาม hand ขนาด tucked ไหนก็ away เท่านี้เหรอ in the cubby, 4 players on the approach. อันนี้เรื่องจริงไหม It's the คิดว่า enemy. Now it's actually Zeta who's pinging this one. It's hand. โอ้โห 3 kills. They Yeah, cannot displace him. They cannot kill him Just do it. except with a shock dart. นี่ไง Zeta เอาไป and เต็ม Jesse ล Bash will be able to finally eliminate him, but that is Cut. the entire Kêu team sải phá vậy. completely wiped out in the blink of an eye. I mean, that ping just แต่ says แรป so นิว much. ต้องพัฒ As นา soon อีก as นะ 10 โอ้ย calls พอ it, ดี the แล้ว entire team rotates on over. พอดีแล้วเหรอ พอแล้วอะ Not pumping those พอแล้ว brakes. แบบพอ They แล้ว will Pause. suffer those Pause, losses. pause, 11 to 9, and Zeta hangs on in the ร้อ balance. งเถอะ And just Maybe like a again, I month. mean, it's that judge play up in the corner, heavily punishing anyone who dares put a foot forward. I mean, they'll be able to come away with this. โอ้เหม็น Actually, ขี้ I นี่ mean, หว่า he ไอ even เจเรมี่ turns สัตว์ off of Jeremy for a second ไอ้ because he เหี้ย thinks that he's already ยิงเขาอย่างนาน Oh, เขา wait, ต่อ no, ให้ one ด้วย more. หันหน้าหนี And ยัง then ยิงไม่โด kills นต่อ two additionally. เรียกว่าง่วงดีกว่าแบบนี้ And that's the most effective range for the judge, right? Yep. And still, just a tiny footstep sometimes makes all the แต่เว difference. ลา Team ที่โอ้ Secret has ต้อง to be ไป a lot แล้ว more อะ careful. เดี๋ยวมึงจะเล่นต่อไหม Secret's cooking Nằm something. lên. It seems like it's going to end up being on B because even รับ with ส่งครับ 20 ชื่อเพลง in ใหม่ the ล่า main, สุด Jesse ของ Bash เจ็ด has a bucket. เย้ผมครับ Unless it was a last second sale, but Borkum now just TPing up here on ตายแล้วไอ้เหี้ย 48 HP. ยิงอยู่นั่นแหละ As they clear out the turrets. Lockdown available from 10. เอ้ยเห็นเขาวิจัยออกมาล่าสุดไอ้พวกไม่มีน้ำตาลก็อันตรายเหมือนกันอันนี้ Drops it down. Paranoia across the back. ใครที่คิดว่ากินแล้วมันแบบ Swing coming through. 10 gonna be good for ชิ one, ล but อะไร Borkum อย่างเงี้ย takes ไม่ him เป็นไร down. อ่ะ เห They มือนเขา can't บอกว่า push มัน in, เป็น though. They นะ can't secure Hay à? Mirage. Ừ. And, Hay à, it's vâng. actually gonna Aku be kill Ethanทุกวันเลย actually, who manages to จริง find กู that เลิก kill. กินละ กินแล้วพี่ Lockdown ไอ้พวกไม่มี eliminated. น้ำตาล Dubstep gone. ยาหวาน Advantage in the hands of หันมา Zeta. กินน้ำตาลดีกว่า Borkum as well, still down at 48. ไหนๆก็เป็นแล้วไอ้เหี้ยอุ้ย Last, however, spotted, eliminated. Depth up on top, finds one. ที่แบบ Fault น้ำตาล line 0% coming นะ across. น้ำอะนะ Trips over to the opposite อะไร side. ประมาณนั้น The defuse, however, Oh being my held. god. Depth Ah, counter ah, swings di ba, out. di They ba? look for the eliminations, but it doesn't matter because the defuse still comes through. And that's another round that Zeta just sneaks right by from underneath Team Secret's noses. First of all, the lockdown, just to pull that much tension away. Players had to มันไม่ใช่ retreat ทำให้ away หิว from เพราะ that ความ thing. หวานครับ And at the same มัน time, ทำให้ there's มึง so เป็น much เบา for หวาน Team ครับ Secret just to watch their backs in case there was that flank from A. โรคภัยไข้เจ็บ But ที่มาจาก despite น้ำ all ตา of ล those ความ efforts, หวาน just smoking ยา out หวา the นก็ spike, ส่งผลเหมือนกัน sticking in on it. ย่าหวานคืออะไรวะพี่ คือย่านะ แต่แค่น้อยกว่า ยาหวานก็คือเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เขามาทำความหวานในน้ำในปัจจุบันที่เขายอด Comes คิดกัน across, goes down towards sewer. ก็คือไม่มีน้ำตาลครับ Sewer เขา just around เขา the เขา corner. ทำมาจากหญ้าที่มีรสหวานนะเอามาส Right กัด up onto the corner. ใช้แทนน้ำตาล Clears ใคร the ที่บอก drone. ว่าเป็นอา Tries หาร to คีน exit. เป็นนู่นเป็นนี่ไม่ใช่ฮะ Shots ใน across, ระยะ puts ยาว Envy down อาจ to จะ about ทำให้ half. เรา Punches เป็น Fury, เบาหวาน looking to ได้ flush them out. But that- Dubstep now But revealed. that- Depp steadies the aim to ต้อง find เรือ one, but พาไม่ได้ Jeremy มีอาสา swings ลาย around นะครับ through sewer, finds another. Now Depp is going to be gone. ของดีวะ And with just มีความ 10 รู้ มี left ความรู้ Oh, he doesn't versus know about 4, no ult ออก to สอบ speak นะเนี่ย of. ทำให้ฉลาด กิ ขึ้ น น แล้วน้ำตาลในเลือดก็สูงขึ้นเหมือนกัน ไม่เหมือนนะ And that is going to be secret. อันนี้ต่าง Now taking Nè, this to map. đi เพราะดูมา 12 and มันมีคนวิจัยอยู่ว่า Can Zeta กินแล้ว make น้ำ that ตาลในเลือด comeback ไม่ได้ happen? พุ่ง It นะ has to start right now, and their economy
doesn't exactly รู้ได้ inspire ไง confidence. แต่ไม่มีแคลอรี่ Sure, Lazพูดอยู่ has the Hunter's Fury. Depp is 1 point away from the Blade Storm. They have the ult to work with, but Envy also แต่ nearly จำ with ผิด that rolling ที่พูด thunder. นี่เมื่อกี้คือมั่ว And that could be the turning point. ไปมูอ่ะ ไม่มั่ว Laz ไม่รู้ getting มันทำให้ taken เกิด down สาร by ตก Dubstep. ค้างก่อให้เกิดมะเร็งได้ครับ เพราะมันไม่ใช่สารที่ร่างกายผลิตได้ ขอหลักฐานครับ That's the question, right? Can they หัด kind of หัด disavoid ปอกกล้วยเข้าปาก Team มั่งครับ Secret น้อง just gonna execute straight in, and Depp ไอ้ pushing เหี้ย out as well. Of 10, he pushes through garage, he finds Dubstep. Smokes กู in. กูเกิลYouTube ไอ้เหี้ย Hero still situated here. Damn, And damn. short คำ finds ทรง one, คำสร้อย tucks back away. กินอะไรไม่ได้แล้ว As ชีวิต already นี้ does not hit จริงครับ Jeremy. กินได้ครับ The nade sent. กินแต่ก็เพราะ Push แบบว่า ahead of it, แต่ but ก็ต้องออกกำลังกาย eventually the explosion will catch him. Jeremy ดูอย่าง นี่ องุ่นนี่ shut ตัว down อย่าง with เลย the ครับ counter swing from Laz, but Laz องุ่น picks up the นี่ fight. ไลท์เม็ด Bash at 70 HP. Light Shot ม็ด across, Envy gets depth. ไอ้เหี้ยองุ่นอะไรเม็ดสวยนิวไลท์เลย The spike still ไลท์ not หมอก planted. เออ The stuns across. ไอ้เหี้ยเขาพูดสาระอยู่เหี้ยพาไร Now มึ the งอะไร drone เนี่ย in, goes rushing forward, and Crow will shut him down. แต่ถ้าผม And now it's just one more round to go for Zeta to take us into ได้อยู่ overtime. ได้อยู่ ได้ Our ยิบอยู่ได้ first ยิบอยู่ game, our first map of playoffs. เอา What a way to น้ำไปเลย kick off เอ๊ะจะไลท์เม็ดคำเดียว I mean, pound ไม่ for แต่องุ่น pound, เขา bang for buck. We go in ออก for กำลัง those กายหนักไง trades, those exchanges, right up by mid. But just ไม่ว่า smart กินอะไรเขาก็ positioning ร่างกายเขา and ออกเผา vision. ผ่านทิ้งหมดอะ And at the same time, เละเทะ the หมดอะ spike not quite being able to get planted อันนี้ because คือ of กินอะไร that ก็ได้ heat ปะ from Laz. ใช่ Zeta พี่ fights แล้วพี่ back อะไรนะ and พีทอีทแหลกนี่ possibly เขาออกกำลังกาย clawing their way back to an Oh, overtime. And if you told me Ber- aboutกิน 4 ยาถ่าย rounds ด้วยมั้ง into this that Secret Oh. was going to burn both ออก timeouts, ออกยังไงให้หมดก่อน and ไอ้ use เหี้ย the second, แด I ก would ที have โอ้ called โห you a madman. But here we are. แล้วมันไม่ This อั is น the ตรายแบบ reality that ไอ้ we're นี่เหรอ living แบบ in เขา for รับ Zeta. แบบ Have เหมือน been แบบ fighting สม back มติว่า tooth แบบ and โซ nail. เดียมเข้าไป ไม่ เยอะไม่เหรอไม่เหรอ ไม่รู้ไอ้สัตว์ Very important map to เอา drop แต่ for เอา Secret เขาออก given that เย it อะ is เขาเค their ยบอกอยู่ selection to go to Haven. ออกกำลังกายเหรอ ใช่ออกกำลังกายเยอะ What you got in Like mind, that. Warbirds? Gonna have to เขา think ขี้เยอะ about some. No. ใช่เขาขี้เยอะอยู่แล้วครับ ต้อง เขา กิ บอน ก ยา ดูดซ่วก3 วันที โอ้โห เออ นั่นแหละ You like the Odin? ใช่ใช่ใช่ Been over. ขี้เยอะด้วย I know. โอ้ดิฟัก What ฟัก about Toad. Rambo? With ฟัก the, ฟัก Hey, กินแต่ sure. ข้าวอยู่ก็ขอ Rambo อ is ภั a ยครับ showstopper. That I can get นิด behind. นึง what if he I had do a, play Rays. what if he Julia. had a judge? กระจายอ่ะ Then no. He's like Down. Better than an Odin. ดาวของมิน better than an Odin. แต่ก็จ่าย All right, guess Oh, what? We kaya got di the sila, oh, judge yeah. in Dep's hands. Pula No mo niya, Odin kaya so ba? far. That again once more brings to mind what does พวกนี้พูดแล้วพวกนี้ไม่ออกกำลังกายเดียวอ่ะ He didn't เอา quite อีก work แล้ out ว มาอีกแล้วครับเทรนออกกำลังกายครับ ไอ้เหี้ยออกกำลังกายบ่อยจัด This Yeah. signal to me could be a garage push อ or อก be เป็น hit. ปาก One of กล้าม those ขึ้นแล้ว important นะไอ้เหี้ย things is going to be Crow staying alive. He has that rolling thunder. The blades are popped ว from งการ death. ออกกำลัง He's กาย not spotting anything, and now he's going to start เข้าแล้ว rotating ออกเลย over towards that A link. Need to keep him at arm's length. Jeremy fast packs อ้าว forward. ระหว่าง Still ชิว one of the site. After shot goes Oh, wow, across, wala and ba? it does interrupt the plant. He has to exit. So won't be stuck. เนี่ยสาระมาเต็มเลย Instantly reading the ดีว่ะ situation, ชอบอย่างเงี้ย เอ้า backing up and จะโอทีอ่ะเนี่ย watching อะไร other อ่ะ angles now. คนกินจุเขาจะมีน้ำย่อยไม่เหมือนคนปกติ แล้วก็ต้องตรวจร่างกายก่อนทานปริมาณจุทุกครั้งค่ะหมายถึงพี่พีชใช่ไหม Team เขา Secret, ตรวจร่างกาย I feel ก่อน like กิ they น were อย่าง going นี้ in หรอ for a gamble, but it didn't pay off because of that ได้ยิน one บอก piece ว่า of จะได้ utility. เกี่ยวกับคนกินจุทั้งหลายว่าที่กินไปเยอะเขาดูดซึมอาหารที่ได้น้อยมากที่อาจจะกินหรือคือได้เท่ากับคนปกติ Envy with the เขาคง fault ไม่ได้สน line, สารอาหารหรอก paranoia จ in ริงๆ hand. แล้ว Everyone's แต่ก็ here, เก่ง though. นะ I พ mean, วก they're กิน really จุ suspecting that ยอม the รับเลย site แม่ is งเก่ง going to จริ be ง flooded. ทำได้ไงวะ The Dart will clear it. Nobody spotted. Rolling Thunder crashing across. Oh, I think without Crow. even the tap of the spike. 30 seconds left. Crow just commits this one, but yeah, 30 Pero seconds wala from mo now, gawang, now ah. they're going to go ahead and start cutting their way into C site. Clear out on the Dart. Borkup lurks forward, finds one. Crow going to be taking down. Sugar Zero Howard comes up with อัน two. ไรมันเล็ด TP's Wait, in the wait, backside. wait, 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 Yeah, wait, read on this. It looks like gas. Step scoped in. เหี้ย Gets บู the ลด็อก first โอ้ ง่ายขนาดนั้นเลย finds วะ the kill. The reveal comes through. 10 finds โอ้ one. ยเฮีย Borkup รี down ค to อ a นโคตร sliver. แจ่มเลยว่ะ Spike is planted. The 2v2. Everything on the Ah, line for OD. Zeta. โอทีอะไรชนะแล้วเนี่ย Envy. He's been a huge I'll runner so die. far. 11 Ah, HP. dude. Borkup needs OD the wala. headshot. Oh. The pen will gun him down. พี่ทำไมวะ And across, it stuns onto both. He's going เบา through his เบาเบา garage. He's looking for the คน flank. จะคัด He misses the Ow, timing. wait, He doesn't get the catch, ow, but do they dirty read this jack. whatsoever? Oh, No one is dirty. looking behind. โอ้ At โห all. ได้ Laz. สองสยอง Could be the first one. Hey! No! He breaks line ยอ of มจั sight. ดยอม ไปยอม The จัด shock dart tags him a little bit lower. He Oi! Laz gets the ไอ้พี่ยุ headshot
ไปชมแม่งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้พี่ทำเฮียอะไรอ่ะ 2 ช็อต เล่นดีมาทั้ง Laz เกม at 10. They โอ้ just โห turn นิว around.
A bit of a whiff and it Yeah. costs Team Secret ไอ้ everything. เชี่ยมันจะชนะแล้วนะเว้ยถ้ามันยิงโดนอ่ะ เบาอยู่ มันตื่นเต้นเว้ยโอ้โหท็อปแฟกยิงอย่างนี้ ได้ แม่ใครจะยิงโดนมันเดินอย่างนั้นเนี่ยใช่ไหมล่ะ ได้ To bring us ที่ into พี่พูด OT. ก็มีเหตุผล มันเดินแบบ Whether or not Really? it's a Yeah. curse, you have to give them credit ไม่ for their efforts, for their mental stability to keep themselves You in come back. this game. But now the question is, Oh. who can Nice. close out the map? ทำแบ็กจัด ญี่ปุ่นแม่งสู้สุดจริงว่ะ 93 เคิร์ดจริงว่ะ สุดจริง Music too. มัน สุดจริง มันเป็นเหมือนอุปนิสัยของเขาอ่ะ Just ญี่ thinking ปุ่น about it, The who food time would and be the the heat, first Elisa. one to collect on those wins? ถ้าพูดแบบ Trends ถึง would เรื่อง have to say that it's gonna be Zeta, right? I โดนน้ำ mean, มา you're ปะ talking about their mental stability. เรื่องอะไร They recover. history They know exactly how to perform สู้ on สุ the ดจริง project. They're not สู้อเม cracking ริกา anymore. โดนเลย Meanwhile, for Team Secret, just in that last round, Alright. Envy, he is Good the lad. kill leader Sokam right now. He's low, got 24 frags, but in a 1-on-2, with the pressure onto him, time Hey, running Jamal. down his back, Yeah. as soon as he ก็มันเป็น peeks ประวั out, ติศาสตร์ he was มันเป็น the เรื่อง one จริง that was ศาสต in ร์ for it, but the shot wasn't true. เอ้ามันเกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวเหรอ That's one of those นัก moments สู้ไง where you have to be able ประเท to ศญี่ปุ่น shake it off สายเลื instantly อด and focus จริง up as you go into this นิสัย next ของพวกเขา round. ไง Can't ไม่ have เห็น that ความเป็นระบงระเบียบ lingering in your head. ถูกต้อง Gotta reset. แล้วมันเกี่ยวอะไร Still ที่พูด thinking, อ่ะไอ้นิว is เขาถามอ่ะ Zeta เกี่ยว สู้ไง ก็นี่ไงสู้ไง ไม่เกี่ยวไง สู้ สัตว์ on the attack ใจเย็น วัฒนธรรม the side อะไรอย่าง มอง เงี้ ไม่ ย ถึงไงพวกที่ด่ากูมองไม่ถึง อุ้ย ไม่เข้าใจไง ส่งต่อกันมาไอ้เหี้ยรุ่นสู่รุ่นน่ะ เออ So เออ feels like a เมือง very เข้าใจ much เลย must win, obviously, ปัญ given ญา the อ่อน circumstances anyway, but especially Eh, given ini the dah, Kak. performance on the attacking ไม่ใช่ side. ไม่ใช่ A must ปัญญา win นิรันดร์กุล defensive round for ใช่ Secret. Well then, starts go in, looking to clear out some util, and they will. Alarm bot gone from garage. เซต้า Still very much occupied by Dubstep himself. เฮีย Sat มันจะ behind ไปเพ box. ย์ออฟบ้านมันว่ะ Back to our roots. เอ้ยไม่ใช่เพย์ออฟบ้านมันมาสเตอร์บ้านมัน Sides, but different bits of มันไม่ยอมเฮ้ย presence. เอากี่ทีมที่ไป นะ สาม ไม่บอก ไหม Jesse น่า Van จะสาม สาม จำไม่ได้ สาม จำไม่ได้ละต้องดู น่าถามนะ using theขอดูอีกที drone just to clear it out. หาข้อมูลที่ถูกต้องก่อนอย่าพูด คือชนะ มั่ว ชนะรอบนี้ก็ไปเลยเหรอ Utility as well. ยัง As time goes by, ก็นี่ไง ยังดิพี่ Team Secret มันมีหก spends these. เออ Might มัน not ยัง มีสายล่างหรือเปล่า for that retake ใช่มี or สายล่างด้วย sight any longer. It's been a major shift from just Jesse Bash by himself on the A side to now a triple stack with Jeremy and Envy joining in. Could be an And over-rotation. Zeta starting to drift across the opposite side. เขาสู้กันทุกประเทศแหละ This is what they like to do, play with time. What do you think, Jesse Vash? What is going on in your mind right now? You haven't Hey. seen much from Zeta. You saw a couple Hey. of shots through A short, butยังไง that was it. เรียบร้อยแล้วไอ้ That's คุม why Bork ไอ้คุมบอกบอม is ฟรี jump จะ peeking หา up ยักษ์ by จับ C เรียบร้อย boxes right ไอ้ now, คุม and บอก that's บอม the ฟรี information they need. Can ไปดีกว่า Team Secret โอ้ make it on อุ้ย time? โคตรเป๊ะ คุมบอกคุมไปดีกว่า He will be able to safely Zeta. exit out towards CT, but Oh, that's จ่ายเยอะจัง still อะ going to อุ้ย be a แต่ตรง ton นั้ of น members เฮีย now แม่งจ่ายเละ from เทะเลยเฮี Secret, ย corralling Oh, themselves into the shit. back of sight. Paranoia at the ready. โอ้เรียบร้อย Oh, เฮ้ย gets one with the paint shells, and Ui, Envy comes ui. up with two. Ui, Three in the back, ui. Crow. Ui, Good for Ui, one. ui, แล้ววันออนวันกับแรดยังไง เอาระวังไม่ได้เปิดนะ Him อย่างนี้ versus เสร็จไอ้ Bork. คุ้ม What นะ time is it? ยี่เสร็จไอ้คุ้มนะ สโมกปุ๊บแก้ อุ้ย Townตัว ball ครับ on the spot. เอ้า Oh, เต็มลำเลยแก้ And Ese Zeta Tommy now Milo, have ni. match point in their hands โอ้โห here on Haven. แม่งยิงเข้าไปเต็มลำเลย Talking เหี้ย about สโม the ก Emperor and สโมก Bork นี้ winning แต่ง the คู่จริง attacking ไอ้เหี้ย side. Can that be good สงสัย enough มันเล่น to แต่ end it here, or can ในเกม Secret extend this and get an OT reset? สโมกปิดคอ ไอ้ขี้ยนั่งหัวดำอยู่ไอ้เหี้ย อุ้ย Yes, it's Dip. time Ui, for Dip. Zeta Division. เมื่อกี้หยอกไงที่ยิงพลาดอ่ะ One win away from closing this out. เหี้ย Despite Daniel. all the even exchanges and a very Bỏ happy tạt. ไอ้เชี่ย last หน้ามัน round. ใส่ยังวะ เออ ใช้อะไร Still, วะ the heroics Geek are le, not geek le. enough for Team Secret. ไอ้นิวใช้อะไรวะ Onto their ใช้ซอล attacking เค็มแต่ดี side. อ๋อ เพราะว่าทำไมหน้าหี อุ้ย Be a little bit tough. Went Ui. exactly 9-3 on both halves for each of these teams respectively. แน่ทีไอ้หน้าหี It's Hey. like you mentioned Hey, before, Hero. Kilios. ไอ้เหี้ย If ไอ้เหี้ย you เด็ก took เหี้ยนี่ those ติดแซะ nameplates ไปเรื่อย off, ไอ้สัส I would guess this ล่าสุด is ไปแซะไอ้ Zeta. เห็ด Look at how มึงนี่ careful แม่ง ได้ Secret are ไม่ being. มีสัมมาคารวะจริงๆนะ ไม่มัน แปลว่าอะไร มันอยู่ในนั้นไปแล้วไง Goes towards him. มันอยู่ในแบบ สันดาน As well. ไม่ว่าจะพิมพ์อะไรก็เป็นแซะไปแล้วอะ ใช่ อันนี้รู้อยู่แล้ว เป็นแท้ไปแล้ว Down to the short. Oh, แล้วบอกว่า deja ไม่แท้ไม่แท้ vu. Look at this. ดูที่มันพิมพ์ Been ดิ in this A place Sova, before. a breach, and a duelist on the A side defending, while the attacking team starts shifting towards C.
เสียงนี่เฮียที่ไหนวะรำคาญมาเอ้ย Again, same thing except it's ใครพิมพ์ไว้ยัดแม่ he gets that information. Borkum through garage. เฮ้ย Paint shell's not going to find too much damage in there. Swarm does ไอ้เหี้ย delay. เคยร่วมทีมด้วยกันมาก่อน จะด่ากันทำไมวะ As you say, Borkum อย่า checking คนไทยด้วยกันเลยครับ back, seeing if anyone's going to be pushing out of a lobby, but as we can tell, it's very much going to be the defender side. เอา เอ้าอะไรอ่ะ ต่อโอทามหน้าครับ Play the hero. เอ้า He แบบแรกเขา spawns 10, ตาย wins out the fight, but it's ZETA down ครับ 12 ไม่ได้ได้ไง HP. วะ That's still going to be a แล้วแบ man บ2 now อย่างนี้ก็ down. คือ2-0ไปเลยดูจากทรง Paranoia แล้ว cross goes in the back sight. Depth starting to inch his way forward. Jeremy time is it? safe, dumps Hi. it over, covering Hi. it too. What time is Finds it? Borkum. Guns down 2 of them. And that is going to tie us up and extend us into a second round of OT. เป็นมึงแถบเหรอ Getting Mate. closer to that Borkum คนไทย hour. เกี่ยวอะไร 13 to บ้านพ่อมึง 13. ดิ Both เฮ้ยพี่ sides บูมใจเย็น similar คนไทยด้วยกัน plays, ทะเลาะกันทำไม similar executions, but ห coming รือ in ไม่ใช่ for คน the ไทย retake. Zeta, very much different. Team Secret คุณเหรอ adapting อ่ะ to คนไทย it. ด้วยกัน And ทะเลาะ I กัน think ไม่ได้ this is exactly what ไม่ได้ Pinkerton was talking about as ก็ well. จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง Very clear that this was a เหี้ย play set มานั่งทะเลาะ mind กัน for Borkum to lurk so far เออ back just to อย่าทะเลาะกัน reaggress เลย to ไอ้ garage. เหี้ย สามัคคีคือพลัง ไม่เห็นอ่ะแม่งมองหน้ากันเอามีดลงมาใส่กัน Great แล้วอะ attention. เออไอ้เหี้ย คนไทยด้วยกัน From the front แล้วบีบ side แต่ง in the นะ garage. So that Borkum can come in for the backstab, and that is going to be a timeout now called here in แล้วคน OT. อังกฤษสามัคคีไม่ได้เหรอ 13, and again, Zeta, can they ก็ได้ replicate ครับ that ก็ success? ไม่ได้พูดนี่ว่าอังกฤษไม่ได้สามัคคีกันไม่ได้ On ไม่ it. เอา เออ ไม่เอา เออ Find that win and กูพูด find อย่าง เออ match point once ก็แค่บอกว่าคนไทย ก็พูดถึงคนไทยอยู่ ไม่พูดถึงคนอังกฤษ I นะพี่ยุทธ mean, we could Cool. re-explore Tom. the same options, the same strategies of, you know, spending a bit of utility towards A, making a little bit of presence known, เอาเลย trying to bait some rotations, but I don't think Team ได้มัน Secret are นะ going to อย่างเงี้ย buy onto the same bait. แล้วเกี่ยวไหมว่า That's ต้องคน something ไทย that Zeta has to consider. ราชาเป้า Just again, I mean, watching that little story of เฮ้ยเลียว Borkum. เลียวอย่าปัญญาอ่อน You ไอ้ know, เหี้ย his teammates joke about him being the small guy. They lift him up through the walkouts, รา but ชาโปไปว่าอะไร in these little moments, he Good comes job, up Kalman. huge. Can he do it again to secure this first map that we have kicking off the playoffs week? ไอ้เหี้ยมันมือแทงนี่โคตรโหดเลยว่ะทำใจไม่ได้ว่ะ ถ้าบัดมือยิงยังได้กว่านะ Borkum อะไร checks out a เฮ้ย short. แล้วสมกอะไรอ่ะ อะไร เอ้า เร็วซะด้วย Zeta ตัดเร็วจังอะ anticipating push. ไอ้เหี้ย อะไร ไม่ได้เหรอ We're gonna Yeah, spend yeah, the ตัดเร็ว first ดิ phase เดี๋ยวแม่ง of ตื่น the เต้นตั้งแต่ round. มัดมือแล้วอะ Not going to be the droneแล้ว to check กู over ไม่ฟัน for มือ Zero. ที่มัด Backed out in the mid, otherwise they might have been able to เออ ฟันให้ขาดก่อนได้เปรียบ really ละ identify that there's an แม่งเหลื operator อ on มือ the เดียว opposite side. Then for แม่ง now, มัด it's ก็ still แทง very ไป much เลย going to be a mystery. Step jumps across. No one's pushing through the dark. Oh! Spotted, now they know. อะไรวะ ช้า They're looking to โอ้โห push it out. เร็วมาก ถ้าเทียบกับมึงมันช้าอยู่แล้วนิ้วไม่ใครจะเร็วเท่ามึง อยู่แล้ว Well, comes Yeah, down Leo. to the way อย่าเอา that ตัวเองเป็นบรรทัด are ฐานที่ cleared. ดูไปก็หงุดหงิดดิ Heavy Oh, presence, ew. but เดี๋ยวยี่เลียวขับ go เลย ahead and start drifting over and Yeah. looking to read Không it cho. towards a lane. ไอ้เลี้ยวอย่าขับอย่างนั้นดิ เพื่อนผมมันบรรทัดฐานมันสูงอยู่แล้ว Comfy. I Am I guess new? so, but at the same time, Uh. if they do make a sight hit, it's going to be a. Does Team Secret read this? We've got 2 players watching straight, and that's about it. Maybe Envy sends an aftershock or something, but. They Oh, don't here have we go. anybody in position to try to spot out the He, flanks here. Stun Hey! Borkum still manages to draw it down, gets Ui. depth. Jesse Bash still in ไอ้ sewers. คุมมันได้ comes ได้ up ไง for วะโอ้ two. มีอันติเลยเหรอ Plant coming in, the Hunter's Fury rolling across. Crow เอ้า spotted, gets เอ้า that shot last Ui. swings and gets dubstep. โอ้โห เธอ Suddenly a 2v2. One from Meow, long, meow, one meow. from อ๋ late. อ Jeremy พี gets ค last. พีคอยากพีค Headshot มาก takes him down, and Crow still in the Yeah, same I know. position, tucks away against the box. Yeah, Keeps ZETA himself lang. protected, but it's just a singular flash. Bash. บ้านเกิดอยู่นั่น Push in. How does he Side win this out? The tap onto the spike. He inches Ready? forward, finds one. The counter strike from Jeremy is good. Secret Jeremy. will take the Team round speak. and Oh bring my themselves into God. another map point. Now Zeta, the onus is on them to find the win to Jeremy extend เพื่อน us มึงอีก once ปะ more เดี๋ยว for another reset. ไม่ Now an ใช่ เพื่อนกู 2. I mean, we go off of Then game lah. trades on top Oh, of what? trades, and Zeta very nearly securing the site. The hold up towards Good job. A-Link was good. Ủa, Phương Plays ba? from last, ทำไมชื่อมันเป็นอย่างนั้น ใช่ but ใช่ still เกมอะไร down to the 1 Oh, on what? 2. Team Secret, ถูก the classic plays. Work a treat. 14 to 13 now.
เอ้าตามมาแพ้น้อย ไม่แพ้พูดอะไรอ่ะ อุ้ยปล่อยฟรี ก็ดูดิแพ้ปะล่ะ ไม่แพ้ ปล่อยซีแล้วเขาเข้าซีเนี่ย ทีเทคตุยหลังสอง ร้อนร้อน ดูดิ ร้อนโอ้ยร้อนจังเลย ดูดิ แล้วเห็นไงว่า โอ้เชี่ยสเปรย์เวนดอลคม ว่าระยะไกลจัด Finding the kill, but it seems like this might just be it. You got 2 three กิโล players กว่า on the side of the พื่อนผม side. เพื่อนผม It'd เพื่อน be ผม watching long. 3 from Noted, ZETA. 10. เอ้าแล้วที่นั่นไปตายได้ไง เจเร Jeremy มี่ spanged through Đồ the lại. box, backside, flash across, paranoia. แฟนเบรกสวยครับแฟนเบรกสวยครับ Borkham looks to swing off the back of it. Perfect. Flash as well. He's GG. noted. He's taken down to about half HP, and Crow is looking to storm his way forward. Sees multiple. 10 at 21 HP. Swaps over to the shorty. Tries to spot his head over top of the box. Ooh, Can't let it happen. Jesse. Bash finds 2, and What suddenly if- GG ว่ะ it's เจ just สซี่ Laz. Clear on the dart. The swing from the Lebron, left-hand side. The swing from behind. Wicket. Jesse Bash will be the one to finish the job with 3 Yeah. kills. Possibly watching for pushes out of A main. ไอ้นิวอยู่ไหมนี่ Catwalk, just trying to find whatever they can. But Ow. in all Oh, of this, you made that. secret, they're switching up positions. They're Tao liếc also ra lẹ. not going to expose themselves that much. เดี๋ยวนี้นิวมีสาวรู้ไหมพี่ มีใครบอกจัง มีแล้วมีแล้ว Back in case somebody does come pushing their way. เฮ้ยขอบคุณครับนนนี่ Bit of advantage though in all of this. ZETA gets to rotate around and explore the map a little bit. Now we're in towards Pizza. ไอ้เหี้ยสาธิตน่าจะโดนกูสัก15 เม็ด Going for a big old B split push. กูตามหามึงอยู่เดี๋ยวมึงโดนแน่ Push in, half on the switch, into the smoke is Jesse Bash, but Depp finds him. Down about 55 HP. The rotation's now coming through. Crow looking to lead the charge, gets himself in. เฮ้ย Smoke, Dubstep not แล้วไม่ spotting เจอกันเลยเหรอ Able to find one. เจอขี้ตาย Cover เจอ that ขี้ตาย weapon, but the rest of the team very much have ตักปืน fallen. เยอะๆอู้ Finds a little bit of extra damage dealt. Some Envy team yang membersเหมือน gone เดิม to the side of Zeta, but this Thank you. time they will be able to take the bonus for themselves. Very impressive. And you know, it's just like แบบ what แร I ก was ยังไม่แจก talking คะแนน about. เอาเหรอ They managed to go in Oh. for these tiny wins. Little bits of space ไม่ is ต้อง conquered. กูมาละ And then they inch in forward ever more. คิดว่า until น่าจะ they 2-1 นะ collect onto a big old ถ้า choke ไม่มีอะไร point. ผิดพลาด Like what we see with Depp up by stairs. You know, anyone who tries to make their way through, they're gonna have ปิดต่อ to เลย meet his เปิด2 นาทีป่ะ Phantom or Vandal, whatever he has in his hands. And in those duels, แบบนี้ could น่า often จะ come เป็น out on top. เซตาได้ Since Team Secret was on that ตามพีดิกกูมันมาแน่ eco buy. เซตา 2-1, now it's a full buy for Team Secret. See what they เฮ้ยแต่เขาบอกซีเคดโหดด่านนี้ ไม่แน่ว่ะ ไม่แน่ว่ะ It's the same default. โค้ชหมูบอกด่านนี้ซีเคดโหดซ้อมมา ZETA now early ด่านเก่งมันเหมือนกัน the rotation over. เจสซี่ But Team Secret just และอัพ seemingly ดี giving สั่ง up แผน mid เยี่ยม completely. เดี๋ยวรอดู Except ตอน for ซี the เคด one ตอนบุก alarm bot up by น่าเฉียดจริง Pizza. Those darts to go and clear it, so not really adding too much. to the เล่นเกมยิง ambiguity นาน of ไหม that บุมโฮ position. พี่เล่นเกมไหนก็เก่งพร Jeremy สวรรค์ดีกว่า playing close. No command. ไม่ต้องนานหรอก At the ready to Ow! pop it, just smash เฮ้ย it แม่ง up. เอาไอเดฟกลางอากาศเลยเหรอ Trying to entry. Dart over the top. The fragment not going deep enough to try to cut him off. Jeremy ตึง does ไป get started out. แม่งเอาเดฟกลางอากาศเมื่อกี้เดฟอัพดาร์ปุ๊บล่วงเลย He gets tucked away over at Lumber. Sugar Zero down low, but finds Borkham at 10 rather wins the fight with Jesse Bash entering into the site. แบบสาม 3v1. Low HP on pretty much everybody's tagged up, but particularly Sugar Zero. Dubstep, what kind of damage can he do? เฮ้ยขอบคุณครับน้องฟิล10 เดือนของมันครั Try บ to spray out Sugar Zero just right on the edge. ไม่ Inches away พี่ from รู้สึกว่า death. คนที่แม่งเล่นเกมเป็นอะ Manages to stay เล่น alive เกม and เก่ง eventually ๆหน่อย Dubstep ระดับหนึ่งอะ does ไปเล่น get เกมไหน considered มันก็ going เก่งหม for ด a save, but he มันเหมือน wants to มัน try มี to ความ make the คิด hero เครียดของ play. มันสักอย่างในหัว Like he's gonna commit forward. Spots one. Winnable. Last take it down. The tailwind forward. Still not necessarily identifying Sugar Zero's position, and as this cloud burst expires, Sugar Zero will be able to hold the แต่ใช้ไม่ angle. ได้กับไอ้บัต Tie นะ us up at 2-2. It's all up to that one ไอ้เหี้ยนั่น position ถือปืนเป็นอย่างเดียว hiding in plain sight. Sugar Zero ever ไปเล่น so .A หรืออะไรแบบเนี้ย I mean those shots through that one spot just did not แรงมันต่ำสุดได้ขนาดไหนก็ต่ำสุดเลยอะไอ้เหี้ยบัต He wasn't right bang on the dot but still it shows that ZETA ยิงเป็นอย่างเดียว has those plans in mind and they are able to make it work. I mean this one was just a เล่นหม simple ดทุ null กเกม command แอล execute ก็เคย through เล่นหมดเลย but the protocols are sharp. You know, clearing out lumber like you mentioned, going even further in. ก็เป็นคนเล่น Despite แม่งหล่อ Jesse แต่ว่า Bash's เยี่ยผู้ heroic ชายแต่ละ shot คนหล่อ up แต่ towards ว่า depth, ญี่ปุ่น the rest of the squad recovering. That's a 4-on-5, 4v5 แต่คือ win. 20 เดือนเลยไว ไว หรือ จริ เป ง ล่า Watch from ZETA. Next ไว round มาก now. ครับ 2-1-2. เออเอาง่ายๆบัตมันน่าจะเก่งแค่เกมเดียว เกมที่มันแบบว่า ยิงหัวแล้วแตกแล้วตายเลยอะแบบวัด Back forward. Pension Dubstep just goes for the updraft, takes out Laz. Does eat some damage for his troubles, but
It's going to be Secret walking away with a kill in an ever important round to try to maintain a lead for themselves. Depth, though, not being too dissuaded. No, Dubstep does have one more updraft อ ready ย่าง to นี้ต้องอยู่ go. ไปยาวๆ20 เดือนนี่ไม่พอหรอก Contact made. Dubstep not พับจีเก่งไหมอ่ะ playing off of that, though. Smoke now. ไม่แล้วกัน What does he decide to do? He's pinging him down. แต่ก็ Looks like they actually want to perhaps push into him. ก็ยิงเป็นสเปรย์ได้อุ้ยแม่งเน้นจัดอุ้ย Still gonna come away with a kill. The pop flash now gonna be using it to the cloud โอ้ burst. โห He looks ก็ for a เดื little อด bit เลย more. ว่ะแม่งทำดาเมจเยอะจัดราวเนี้ย But cannot find the kill. Then in the meantime, lurking forward. Storm out of market, starting to come through. Jeremy ตา gonna be ย spotted. โอ้โหแม่งหลบดีคอนไอ้เหี้ย Now coming down the backward pitch, getting ready to arrive. In beat, try to swing around through Mark, but then has to turn away. โอ้โห Lucky shot, not gonna be good for ไอ้ the เชี่ย instant ลูก kill. ซอง Jeremy ends up getting gunned down. ว่าช็อตตี้เก่งกว่าว่ะ Lockdown, still gonna be committed to the fight. Zeta, they want this lead, and they want it now. Might shave a few seconds off the clock, but the fights have to still be good. Does it clear it? Oh. No, it does not. The Tane goes through. Borkham gonna get caught. And Beyond is lonesome now for a couple of seconds. สองแม่งเบาจัดเลยว่ะปักกี้ How do you approach this fight though? Look at them, all three stacked up. แต่ถ้าโดดยิงได้ลุ้นกว่านะเมื่อกี้เอาจริงแล้วไปยืนยิงไงเขาโผล่มาแค่หัวก็ทำอะไรยากเหมือนกัน Pop flash out of the smoke, forces him back. เอา Managing to เอา find one. วันออนวัน Suddenly, it's just depth. Tailwind's back in. 4 rounds. โอ้โห And he gets the read on it. เฮียเอ็นวี Envy รู้ showing up huge once more. เฮียเอ็นวีรู้ได้ไง Takes วะ down depth to หรือ get ว่า the มันแค่เล็ง defuse รู and ขวา keep เฉย Secret in the lead. That was the question I had in my mind. 2-on-3. How do you win this out? But all it took was spading out those peaks, and Zeta moved. โดนเฉย Couple of shots from 3-1 Envy, and เอ้ย he's always 3-2 sharp for it now. เอ็นซี่1กระบอก Covering from that stay from before. Dubstep getting this much value. ยิงกับเจ็ตเฮียโอเมนออกมาตาย The swing ahead of the flash. Interesting decision making there from the side of Zeta that ends up costing them in the end. โอ้แม่งเล็งรูขวา Thrifty win for Team Secret as well. I mean, like you mentioned, right? It's a smart strat. Jesse Vash starting it off with that drone just to collect on information up by mid, เจเรมี่ which is an area of the map that Zeta has been consistently exploring. So, Team Secret, good reads, good adaptation. Thrifty win when you get a lockdown out of your opponent as well. It's got to be a good feeling. Depp now going to look to try his hand at the blades. Pop set for himself. เมื่อไหร่พวกนี้เกษียณวะ But now it's just going to be situated เฮียซีเคท here แม่ง on ก็คงไม่เก short, ษียณนะแม่งอยู่ระดับสูงตลอด making its presence known as เข้า the เพย์ turrets ออฟ being cleared. One way. นี่มีลุ้นนะเนี่ยมีลุ้นได้ไปอีกขั้นหนึ่งนะเนี่ย Makes this position so unassailable. Dubstep as well, looking to take advantage of it. อุ้ย Zeta though. จู่ Not โจม gonna เอ give it up. Waiting for that smoke to dissipate. Very ทำไมมา patient. ทำจอแบบนี้จอแบบไหนครับหมายถึง UI ใช่ไหม I don't know if it's gonna. เขาไม่ตั้งใจหรอกมันอาจจะเป็นความผิดพลาดอะไรสักอย่าง Timing on the 0 point is absolutely gorgeous. Envy shutting them down, not allowing for that execute to come through at least for a little bit longer. Paranoia still can be primed from Sugar Zero. No sound yet, right? Okay, there it goes. He goes for the timing shot. Looks to exit. Depth taking quite a bit of damage. Shorty comes in, manages to find one. Borkham now going to be identified at the back of the site. Bro, ไอ้เหี้ย good ดัง for เต็ one. บไอ้ Sugar เหี้ Zero ย displaces the enemy omen. And that is now the site completely and utterly Wingman broken been on, open. And Wingman Jesse been on. Bash just didn't see it Wingman coming. been on. Bro, guns down two, and it's a flawless round in reply to the Thrifty to tie us up again at 3-3. Oh my goodness! อายุเยอะขนาดนี้แต่ยังเก่งกว่า One บาง of the ทีม most flawless strats executed ever. I mean, แม่งหลายทีมเลยแหละถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยถ้ามึงลอยๆมาอย่างเงี้ยแม่งหลายทีมเลย ถ้ามึงลอยๆมาอย่างเงี้ยหลาย That's ทีม all เลย it is. It's buying time. Zeta, ข they อบคุ were ณ in ครับ position. เจ็ด No แยบ noise made. Team Secret เจ็ด did แยบ not have ที that พีเหรอ information ผ to ม play สับ off ให้ใหม่ of. ด้วยครับ Meanwhile, Zeta just goes แต่ in, งาน Ascension กี่วัน cutting them off at all of these different choke points, these rotational อย่างน้อย spots. มีวันหนึ่งครับ ไม่น่าเกิน Team 2 Secret วันอะน่าจะมีวันหนึ่งอะ net. ไปเยอะไม่ได้หรอก เราก็ต้องมาวัด Another ปาร์ตี้ไหมล่ะ attempt at a Thrifty. Went well for them แต่ last ถ้า time สมมติ out, ทีม but ไทยเข้ารอบ without ชิงอะ having ไปดู Dubstep ข้าง has ส played นาม some. เลย I'm not sure if it's going to quite have the same impact, but we'll have to just wait and see. For now, กู Borkham ไม่วัด just หรอก sat ปาร์ตี้ forward, กู frenzy ขอ in ไป hand. แหกปาก Creep ดีกว่า up, depth, shot going wide. Laz looks ขอ to ไป try นั to วเลย catch him, มัน but ๆหน่อย it's not going to be good enough. Shorty, however, Oh. does get drawn out. อันนี้คือจัดที่ไทยใช่ปะ จัด Thought ที่ไทย maybe he would just go for some เอายิงดิ spray through, but he actually wants to get tucked into ไอ้เหี้ย wine เป้า and ก็ keep ต it ก a bit of a secret here. พี่วัดปาร์ตี้อย่างที่นู่นเลย เลี้ยวสมองมีให้ใช้หน่อยเลี้ยว Very careful about it. อ๋อเดี๋ยวเขาจัดให้ เลี้ยว ไม่รู้แล้วแหละ Not
not quite noting much, but still, ZETA explores other options. Depp leading the charge. But a shot from Envy shuts him down. ต้องยิงเม็ดเดียวตายเลยเหรอ เฮ้ยมึงเป็นอะไรกันเนี่ย Secret would love to just keep them above, to keep them at an arm's length. Borkum just barely missing out on the timing. Spray's still going to be good. Sugar zero, but does take a bit of damage. The approach coming through. He clears out Boathouse. เป็นนักแข่งแล้ว Now เกี่ยวอะไร trying to buy some กับการ space. จัด Turret งาน going to be cleared as well. Two Mèo set là on the liều. defending side. Smoke อย่าไป raised. ทะเลาะพวกมันเลย Can't play off of it. Can't swim Up. out. Three members now looking to storm their way forward, but Sugar Zero just sprays at the cloudburst to find Jesse Bash. Crow as well, getting Jeremy. อุ้ยโอเปอเรเตอร์ใครอ่ะ เอาแล้วโดนแฟดแดดมาโดนแฟด Dubstep's completely and utterly blinded. Envy now ดามมาโดนแฟด heading เต็ for ม the เต็ม hills as fast as he can, just with the op in hand. Oh. อุ้ย Covering it. อุ้ยรู้ว่าเซฟ Wide enough. ไปแล้วจ้า โอ้โหดูเซต้าดิ I like เจ็ดแม่ this. วิ่งออกมาทุกคน How เล much ย ไม่มี damage ใครอยู่บอ can ม he deal before he loses out on this, if at all? เอ้า I hear you. Dart to check in main, and it's not going to be anything, unfortunately. The op will be claimed, wrenched out of his hands, and that's going to be ZETA finding themselves the lead 4-3. And it's just such a good look from ZETA as well. I mean, could have imagined in the past maybe they might. Great shot. Yeah. วันนี้สงบดีกว่าไม่มีดราม่า มีฮะ Despite the shots, I mean, On it's yen, just on smart protocols รอติด again. ตามได้เลย From the shadows, to clear up Boathouse, getting the spike down, and then บทสรุป hunting ของ down ซีใหญ่ Envy. ซี This โต is a ฮะ รอติดตาม ZETA ได้ that เลย is confident, and you ติด can ตามได้ see ที่ the ไหนพี่ clear ในทวิตนี่แหละ contrast in the styles from these two teams. เฮ้ย Team 06 Secret a little bit Jeremy more brawly. They love to go for อะไรก่อน trades and exchanges and contacts. Meanwhile, for ZETA, it's a very clear strategy in mind. โอ้ Countering you every step แด of ด the มา way, เขา but เห็นเต็ม now, ล again, the initial shot to shut down the first player. Great counter to a Jet. It's ทำไม just a มันเดิน shooter มา in the ตาย face. ง่ายๆแบบ Jesse going to be doing very much the same to Crow. Oh. As off screen, going to be taken down as Dubstep is just rushed all the way out into mid and caught him completely across into B lobby. It looks Oh, like look, Secret are yeah. not letting ZETA stretch this at all. Two members left standing with their weapons in hand. ZETA, ำมันเป็นเรื่อง I mean, realistically, from this position, you got to be wondering, how the hell do we keep these guns for the next round? มีอยู่แล้ว ตรงเสก Could เอ้ยเอาเลี้ยว เอ้า save เสก up โล for โซ a มีอ full ยู่แล้ว minute ที่ or จะ look for จัด some คอน kind of a pick. คอนเสิร์ต ก็ใจมันสั่งมาให้ทำไงได้อะ Their backs areถูก already being watched. Dubstep in position up by Tiles, aided by Borkum as well. They fake the TP forward just to try to add some ambiguity, but Borkum on this flank. Here's that jiggle peek from Sugar Zero. Dubstep will actually be the one to take him down. Now 10, can you อย่าบอก stop นะ this ไม่ from ไป being เลือ a กตั้งอีก flawless แล้ว is ไม่ really เอา the ไม่ question ไป and ไม่ he เห็น can. อะไร Nice ของ little มึง snap over. Reads that there's going to be somebody on the เลือก approach ตั้ง from เหี้ยอะไร behind, but cannot win the fight. ไม่มี We อะ are ดรา staying ม่านั้นอะ neck and neck. จบไปแล้วดราม่านั้นอะ I mean, again, perfect styles being shown. Team Secret going for those trades ดราม่านั้นให้วันเดียว brawls พอ and เฮีย fights. Jesse Vash ไม่ยืด taking เยอะ the aim duel up by B main, and then getting the spray through the smoke for the secondary shot as well. It completely shuts down ZETA Division, and for whatever reason, not quite able to recover off of it just off the second shot, and then a Team Secret that peeks out of A short with that ทั้งหมด operator. กี่บาทแล้วครับ Big tool, คร่าว big buff that they can ๆไปฟังมาแบบ continue using ผ่าน for ๆ the นะ rest of this first half. GTA มันเล่นกัน 20 30 40 คนอะแต่มันมีคนหนึงอะคนเดียวล้านหนึงอะมึงว่าไง Up at the ready in case the updraft comes แค่ through. คนเดียวอะ Not looking to play around with this one. กูไปฟังมานะ Dubstep still very wary that somebody could อันนั้นแค่ try ค to นเดียว encroach on นะ his position. That's just going to be a double tuck away behind the stairs in mid. หลายอะ Look หลาย at อะ the A short control as well. ZETA has to kind of force an opening from Team Secret. Just holding still is not gonna make Team Secret move a muscle. Shifting their way back across over towards B, and ใครบอกกู Dubstep 2 ล้านมั่ววะ very quickly swing through งง into market to try to watch this, but otherwise, มึงรู้อะกูพูดถึงใคร Vash here for the ห้า time. ล้าน That is what ZETA are counting on. If And they then can Do take bar. Jesse Vash away, if they can go in quick, อันนั้นโดหรือเปล่า might just be able to walk away with a free, easy โดกูอะโดกูอะ15 ล้านจริง Spotted. Just trying to look for more. Still not enough to draw rotations though. คนละเกมแล้ว But now on that. Timing of the null command too, ดามัน and now the rotation should come in. Ultimate goes Safely out. make Right. the passage into the B site. Maybe Borkum was going to try to TP in, but 10 with his forward lurk. เอ้ยเอากันเองกันเอง ไม่สนไม่สนยิงหมดไม่สน เวลา Three members now. จังหวะออนไฟ Four. แปลว่า Just Crow situated out of sight. แปลว่า
ติดไฟไงสาธิตแปลว่าเฮียล่ะ Flying Crow. Hearing one, gets the headshot now. His presenceยิง is known. ซีซัว Step on the opposite side, finds another Crow. Comes away. โว้ว Jeremy taken down. And Inby Crow. noted. Zeta, 3 members strong, Holy win out the shit. round. Take another operator out of Secret's hands, and they take the lead once again. ห้าจริงเฮ้ย ต้องรอดูดีกว่าก็รอดูเย็นนี้ไม่ต้องเดาไปมั่วส่วนหรอกแต่กูฟังมาจากปากเอสวินนะมันมีคนหนึ่งล้านหนึ่งแน่ๆมาละหนึ่งคนหนึ่งนะ ไฮเซก KAJ เหรอ It just buys more time ไม่รู้ for players like เอาไปดูได้ Crow, for the rest of Zeta, Dep up by stairs. They แก๊งไหน knew แก๊งสูตร exactly where Team ด Secret แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่บอยนะ how fast Team Secret would be. So going in for those little peaks, little bits of exposure, they're able to take those shots down. 5 on 4, and then Team Secret on a save by. They're pushing up B main. Still Sheriff, โอ้ย though. อะไรอ่ะ They look to swing the corner. Oh, Dubstep yeah, man, finds that one, plays Ooh. boom, gets another. And โดน surely อีโคอ่ะ they can't get another Thrifty. 0 Oh, point. It's a shit. suppress. They know where they're at. No ambiguity about it whatsoever. The drone to try to lead the way. From Zeta's perspective, this is truly terrifying. Team that should not be winning rounds is. With 3 players left on Zeta's side, they continue to push forward, but they have to be ever so cautious of ไม่ได้ every หนูพี่บอย little พี่บ possibility. อยอ่ะพี่อันนี้ฟังมาจากพี่บอยนะสรุป Could เขาส get รุ a ปมาแล้ว single hit. Or he could just go for an ace. To try and ของพี่บอย convert ส this รุปมา into ได้ a ว่า Thrifty. คือเขา Crow, อ่ะ his position ไม่ noted. เหมือนจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมาก Spots him in the smoke. Crow แต่ will เขา be able เป็น to คน shut him ที่ down. But still, the damage is ถ้ามัน done. ไม่ยุติธรรมหรือถ้ามันแบบไม่โปร่งใสอะไรเงี้ยเขาก็ขอ Push ไม่เอา comes in ด้วยอะไร from behind. เขา The ยอมเลิ Thrifty กเล่น will ดี be กว่า confirmed as we tie up at 5-5 once ใช่เขา again. เลยเลิกเล่น RRQ's legacy lives on. ความถูกต้องเขาเป็นที่หนึ่งพี่บอย Hey man, Southeast Asian pride. And it's something that you have to love and respect. First with the Sheriff, then the Blade Storm P-boy, instantly P-boy. pops, peaking แล้ว at เขา the เหมือน right times. พี่ดาวฟังไม่ผิด Zeta นะถ้าผิดก็ขออภัย completely เขาได้ stopped คืน in มา their ส่วนหนึง tracks, อะบางส่วน quaking in บาง their ส่วน boots. They just couldn't will themselves to move forward. You're never quite sure where's Dubstep going to be. Could Jesse Vash ส be รุป up มา by ได้แค่นี้ defender ส่วน spot? เรื่องเติมเท่าไหร่ There's มันก็ so ไป much หา you เอ have ง to think เอา about เป็นว่า that. ล้านบวก Let's ครับ just reset, go for the next round. Here we are เขาโชว์ towards สลิปอยู่ main. โชว์บางส่วน So much I mean, it's forward space not taken by Team Secret. yeah, but it's into the meat grinder here. All of this util from the KJ. I mean, it is set up for short. แปล Granted, ว่าพี่บอยรู้เรื่องแล้วขอตั้งแต่ตอนนั้น that เลย full ใช่ไหม focus ใช่ is here, and you've got ไม่ได้ this ขอออก rotation เลิก coming through. So 4 members strong, just waiting ไม่เล่น out. แล้ว GTA This lockdown in the plan. ถาวรเลยเหรอ Spike ไม่เล่น still แล้ว not brought ไฟ into the site. Just now is getting brought forward. Pop flash coming ก็เขาบอก through. รอเล่น Look ภา to ค mow 6 them down. Sugar Zero going to be taken out through the smoke. Oh! Envy finds 10 last โอ้ goal. Lands it back ไอ้ too. เหี้ยเทรดคืนหมดเลย Borkum. He's just TP'd Oh. himself up onto the อ้าว stack แล้วมัน here. รู้ไหมเนี่ยอยู่บนเนี้ย Drops down, exits through main. เหมือนจะไม่รู้ Crow And just ตอน by นี้ now เซต้าเก่ง spotting เหรอ him. ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ย He เก่ง still has no idea เหี้ย where ซีเกต Dubstep's เก่ง at. จริง Swing out the fragment to try to clear. Tap ที onto นี้ก็ the 2-0 spike. ที่ทำ Runners for รู้ one, ตำแหน่ง put หม some ดแล้ว damage down, but Borkum is just plus โอ้ย 4 through the smoke. โดดยิง Jumping headshot over the บา box. คัม Did I see that right? Let's get the replay on that. น่าจะยิ้ม Look, น่า Team จะได้รอยยิ้ม Secret, ช็อตนี้ we talked about those brawls. They're having fun. They're กระโดดยิง pushing เฉย forward. เหี้ยบาคัมไอ้สัตว์ And you talked about it being straight into ขึ้ that นอะไรอะ blender. แม่งเทรดคืนหมดแล้วนะแต่ก็ Although the bits of Killjoy ไม่พอ utility were เยอะ cleared จัด out by Laz's utility himself. เฮ้ย Okay. When it comes to pure firepower, Team Secret ได้ with ไง the อ่ะ timing เอ้ย on เจเรมี่ that ยัง push ศูนย์ is still แต่ทีมนำโอ้ไม่ต่างอะไรมากครับแรดกันหนึ่ง Team Secret pulling out the big guns now. พอๆกัน And just given what we Jeremy saw มัน from มาแทนใคร Secret นะ on their attack versus ตอนแรก ขอบคุณ normal man ห้าคนเก่าเป็นใครล่ะ เจอร์มี่แทนคนเก่าใครไอ้นั่นไงวิท A วิ lot ท to contend with once they do Vita. swap sides. For now, แต่ก่อนหน้า Dubstep นี้มีคนหนึ่ง creeping ใครไม่รู้ up, looking for one. And he's got Dispenser. it. 10 holding the ankle, Dispenser puts him with- down to 20, but Chai, cannot get the Dispenser with- kill. Just shy of a millisecond too. His Đi crosshair học bài. placement was on point, but Dubstep a little bit faster. Crow darted วิท depth นี่เพื่อน right ร่วมทีม Oh, no. He is just getting เพื่อนร่วมทีมไอ้นี่นะ absolutely ripped PDC. to shreds. Borkum will fall. Peeking Ui. out. เพื่อนร่วม Pulls ทีม away. เก่า The PDC แล้ว spike can be planted. อุ้ย Three members now looking to try to control ไอ้เหี้ the ยแม่ง side of เกี่ยวหัว Crow ไปด้วยไอ้ and สัตว์ pushes forward for the fragment. He tries to read this one. The charge comes in. They have the split angle and the lockdown thrown in. เอ้ Top ย flash around the corner. Last tries to turn.
Lockdown. Swings back in. He dragged across ZETA. Managed to bring this back to it. 1v2. Lockdown destroyed, but Jesse Bash will be the เชี่ย finisher. ซีเค็ดตึง It's going to be จัด a 7-5 half secret. แต่จะเก็บแผนนะ เออ เล่นเพย์ออฟ นะกระเฮียไรสัตว์มันลุ้นจิกตีนเลยนะ ล่าสุดอะกว่าจะเข้าเพย์ออฟอะ อยู่ในการคำนวณ Then what happens for the rest of the playoffs? Do you still play this map? There's so many holes that Team Secret are poking at here that they're even exploring the same few parts of the map. เอาจีไปแล้วเหรอ A short อ๋อว่ะก็ที่มันวัดกับไอ้นี่นี่หว่ามันวัดกับเจนจี take them down. เหมือนยุทธเลยเก็บแผน Trying เอ to สเซน clear depth. ขออภัยวะอย่างนั้นอะ Outburst Think covering I'm his position. ถ้างั้นกูให้ซีเค็ดเลยกันท็อป Goes สาม through. เก็บทั้ง Now แผน gonna บุ be กและแผน nanoed รับ out and dashes back through. ก And ดแน่น once again, เก็บ he's just มิด getting นี่ไง absolutely ท็อป torn สาม apart. ท็อปสามมา Jesse แล้ว Bash goes in. It's an easy setup kill for him. And Sugar Zero tries to hold it both, but cannot do so. Push out of the smoke. 10 somehow going to be good for one. เหี้ยโคตรฉลาดหลัก Jeremy แหล cuts him ม down. อู้ It's the headshot. Whoa. Jeremy gets a third. Shift over to the dart. Laz now the last man คม standing จุง on เบย 1v3. Another shock dart available to him. Low HP on just about everybody. Goes for the bounce, but โอ้แม่งเจ็บ no หมด kill เล to ย be found. ชนะได้แล้วเนี่ย Had he gotten ถ้า that, มันไม่เทรดกันนะ favoring him just a little bit more. แต่น่าจะยาก Recon in the meantime, Hey. lobbed up over the top. He's going to be noted. 44 HP. But he else on the opposite side, pretty much a one เฮ้ย tap. มึงหาอะไรตรงนั้น He's 2 รอบ looking อะ for it. และตัว He คัด needs it and he needs it แล้ว soon. แล้ว The โล time คู่ dwindling down Oh. push to the corner and he can't get in B. แม่งเล่นแม่ง 3 to 1 เล่นเวลา now. สุด Pistols as the lead gets stretched เอ้า to 5. ซุปเปอร์บัสไปแล้ว ไปแล้วซุปเปอร์บัสไปแล้ว That's not how เอาไม่ใช่บัตด้วยเหรอ second round. Super Definitely Tom. not how they เป็นดาราฮอลลีวูดเหรอ Such a ดาราฮอลลีวูดเหรอ hit ดาราฮอลลีวูดนี่ให้มาเหรอ And you have to credit Jeremy for some of these as well. I mean, he's been landing Yeah, shots short, jing. but those nanostorms up by Super Tom, Canoe man, itself, Super it Tom. actually kind of burned depth to the point ไอ้ where ทอมเล่นเปล่า he wasn't น้อง able to อาเบียด steady his aim. ก็สนุก ทอมมี่ซุปหันไอ้ทอมแกไปไหนอะทำไมลงเร็วจังไอ้บัตให้มึงสตรีมถึงตอนไหน Luckily on ZETA, they're trying to make use of some of these close ranges. 4 stacks บัต on อยู่ the งาน A ศพ side. บูมไม่หลก 10 not receiving Wait. any information up by B, so far so good, เฮ้ย but บูมใจเย็นดิ once the forces Yeah. of Team Secret But you waterfall can stop. in, เหี้ยบัตทิ้งกูเมื่อวานในสัตว์กูขับรถไปทางไกล To be a response from headshots, that's for damn sure. Drone to lead the way. Depth, I think Tukto. พี่ยุทธแอเบียนฟาร์มแกะหนังคนดีสุดรวยสุดอะครับ ถ้าแกะหนัง Off คน that Get tailwind and gets a quick shot แต่ across. ถ้าโดน Upstep แกะ take คือ it ก็ down. น่าจะไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ It's the kind of beginning that you need to have. ก็อยู่ที่ความสามารถตอนนี้ Goes ahead, backs away, takes a กิ้ง forward กิ้ง damage. กิ้งกิ้ง Pushes โอ้ย the back of side Sugar อ้าว Zero. ฟอร์เลส As ทิป well, ตี้ doubles down. Jeremy taken Oh, out. ไม่ฟอร์ไม่ฟอร์ And แต่ทิ wraps ป around, ตี้ gets himself back up into heaven. Thinking about where he wants to go, but this does leave Jesse Bash now. Captain all on his lonesome. Sends out his last dart. Recon still far away. Can he hold the line? ไอ้บัตไปงานศพไอ้ทอมไปคุยธุระที่ Oh, บ้าน to the opposite side. อ้าวทำอะไรอะ Finds 10. ไอ้บูมได้ข่าวมีธุระนี่วันนี้ 33 HP. Draws back over to the spawner, and Crow ไม่มี will be able to finish him off. For a second, it looked like Jesse had it in hand. อยู่กับคนด้วงคน But ดู ZETA win the ever crucial eco here against the ante. And they will go ahead and bring it out within 2. That certainly shifts the pace. And I asked, how would you respond? You said headshots. Depp gives it to us. Gives it to them. I mean, that one's just kind of lucky, but the first one was nothing but pure skill. It all starts with that one, and that's what it Khỏa comes làng down chung. to for ZETA. When they can read Team Khỏa Secret làng effectively, bài, it's Phuyan. the right gambit, it's the right guess, and Ôi, they perfectly Yellow bài ครับ counter them on their Jesse. approach. Team Secret Yellow can't Moon quite cover. Don't sign on it because Ông Laz Sokram. has given us Mày great đẹp. performances with this weapon on this map before. He has, look, Les, I'll allow it. You're 2-12. You got to get some kills. Go for the Odin. อ่ะนะ Why not? Especially up by เฮ้ย เจเรมี่ The rest มันไม่ได้บิดหรอก really แต่มัน They're so close มัน to มา the ช้า deadline. ครับ ไอ้บัต Jeremy. เมื่อวานอะ Look atช้า how ไป suppressed up the right side as well. มัน making มา sure it มัน wouldn't มา be อยู่ able แล้ว to escape มันก็เป็นห่วงคุณตามันอยู่แล้ว of Team Secret trying to find other approaches. แต่แม่งพิมพ์มาเย็ดแม่งโคตรฮาเลย Alarm body. ตาโดนกูบิดเขาว่า Weird B main, though. You got to peek out into lobby. หวัดดีค่ะพี่บูม So this is going to be ZETA pretty well aware. He's wary ครับ that สมหญิงเดลิวบอยของ the มัน main ซับครับ focus for the time being is going to be towards A. A little bit wary of market at the very least too. Crow up by short.
Depth up but short. ซูเปอร์บูส Flash out just to try to escort him, and There it is. อุ้ยโดนขุดเจาะโดนขุดเจาะ คนไอ้เหี้ย picks up the Odin, instantly doubles his kill, but it's not without cost. Pro and Sugar Zero both gonna take it down. Dubstep though, last man standing. And for the time being, would be in a 1v1 versus Depp as he goes for the approach towards the A แม่งบิด site. แม่จีจังคิดดูดิบิดหมดอะแม่จีจังไปเป็นเจ้าภาพคืนแรกให้ครับ Back into A. น้องกูจัดซะ Up, spots a Spectre. Gives him ไม่สน a little bit more of a fighting chance, but 15 seconds. he has to break the window. They start swarming their way in. Drop down, spotted. Depp will be the one to get the last kill. ZETA now fighting back. 2 in a row here in the half. อย่างนี้2-0ป่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้ช่องบูมมีโฆษณาเฮ้ยมึงไปอยู่ไหนมา And, you know, Not stop now. all you want, but this works, Tap at the especially mode, for Laz. I mean, it's มันก็มีของมันต that ลอดนะ unstoppable wall, suppressive fire. that ยุด Team พูดไม่หยุด Secret are เดี๋ยวกู gonna เอา have to take a 8.4 ไป crack แกะ at หนัง for the หยุดนะ next round. เย้ Where's he gonna be? เหี้ย How do เก่า you ซะด้วย defeat him? รวยซะด้วย Or do we just 8.4 go Play away forsake from him? me. Yeah, play แต่ away from ยืน him, แอค avoid อยู่ it แต่ในเมืองก็ completely. ไม่เอานะ And that มี could very 8.4 well อ่ะ be the answer. Then now it comes down to Sugar as well as Crow. Can they stop them? Fast hit Team that X TP and out. เอาปัญหาอะไรอ่ะ But Depp covering fire takes out Dubstep. Whoa. Does get pinged, does get tagged a little bit lower as มันรอด Crow เว้ย down to a sliver of HP, sat over by Tree. เฮ้ยเอา But that will be the spike planted here. And 2 members that อุ้ย basically มันเล่นเลย no health remaining on เอา the โดดไม่ side ขึ้น here. Fragment takes out Sugar Zero, finishing the job. Push out over the top of Chen. Ooh. Depp comes up with 3 eliminations in the round. เชี่ยแม่งเล่นเร็วเลยเดฟ แม่งโกรธ Only Laz, the That's healthy what member left. But เอาแล้วไม่กู้ Smash อะมึง once มีตั้ง more. 3 คน All in เฮ้ย Windows broken. ไม่รอใครอะ Into heaven, unscouted, but needs to do it quickly as the defuse has begun. นี่ไงตายไปก่อนหนึ่ง That spots him, and now they know exactly where he is, and he realizes this is just not going to happen. That's not a hill that I want to die on. That's ไอ้ not เหี้ย a มุม fight ที่ I โค want เวอ to ร์มัน take. ใช่เหรอวะ Bigger ดูสิ caliber. สัตว์ So 8 to 8. ต้องเช็คนู่นเช็คนี่ก่อนครับใจเย็นน้อง Three consecutive, and it looks like we're going to have a timeout. Pretty soon. I mean, this starts off with that hit towards A, but little did they know. First of all, yeah, the Shroud is steps away, but Depp showed up in this round. And again, this is one of those guys who, once he starts feeling the heat, he really gets fired up. Maybe missing the มี first ใครไปดู blow up ฟาส front, ไหม but ยัง then วะ going back for it รีวิว again, ดิ hiding สม in ควร his เหมาะ cloudburst กับ on การ top ไป of ดูในโรง Generator was a great position that Jeremy couldn't quite call out or see, so that his team would be aware of it. Something that they could do again, very much so on the ล่า A สุด side. กูไปดูการเดียนมาแม่งโค So ตรสุด Team เลย Secret now, Warbirds. One, like it's the same story from the previous map. ไอ้บูมแมวดิ We've had เหี้ย those เก้า leads เต็ม before. 10 How do we secure them? How แม่ do ง we ติดอยู่ keep อย่างเดียวเลย extending them? อย่าสปอยสิ Zeta is ติดอะไรวะ starting พี่ to catch up. This is their map ติด pick. ติดชึ่ง Can they close it out and then push us into a ไอ้ third? พี่บูม I mean, Depp ไอ้ heating up. ฟ้า Definitely the biggest cause for ก็ concern. 'Cause as It's a right lock, now, man. we've seen him take over games. He is the kill leader. And Tick, was the first kill leader for a very long tick, time. tick, Heไม่คิดอะไร for a very good reason. It's because he was ไม่คิดอะไร finding คือสนุก regular เลยไป impact. เสพ It's been แอคชั่น very slow going so far in these first 2 maps of the series. And with that last round, seemingly Depp has been, he's gotten ready, let's say. ให้9 เต็ม 10 พูดไม่ได้ As I แม่งเป็น continue, การส and ปอย Ken Secret ไปดู shut เอา him เอง down as you โคตรมัน pointing ขาดไป out. 1 แต้มเหรอ This time, ขาด1 Odin's แต้ม still here on this B site. A bit of a change up in position, though. You can see them pinging, saying like, yeah, be wary of that. Oh. Slightly different angle. Okay, no. Oh, good flash timing. Got dubstep forward. Tashes away, Oh. but ควันอยู่ไหนวะ it's very much the same. Oi. Try as you might to stop Ai the da. Odin. It will find value. Borkum somehow does get the res. And Ai actually, the da. Ares Ai da. ไม่ต้อง counteracts ใช้ it. ไม่ต้อง Last now ใช้ taken out. ไม่ต้องใช้ครับ Pen is well broken down. That's a site opened up. Ui. A 3v4. ไม่ต้องใช้ครับ Knives popped. ควันอะ Depp looking to assist in this retake. ควันหาย Fragment. It's one little tick across. I think it was actually his teammates. They want to clear out lumber for him. เฮ้ย The drop down. Have to be wary of main. They check out for all but a moment. Envy does manage to find one. Tucks away back into the corner. Yep. Step drops down into the side. The right click not connecting. Borkum finds a headshot. It's all on ไอ้ Sugar เสน่ Zero. ห์ของ He can't Guardian do a of damn Galaxy thing. นะแม่งตั้ง The แต่ lead ภาค 1 again, ภาค 2 เลย taken off the back of the คือตอน timeout ที่ by แม่งเถียง Secret. กันเนี่ยแม่งสุดยอดจริงนะคนเขียนบทแม่งเก่งจริง believe it. I thought แม่งเถียงกันได้ that ฮามาก Laz ไอ้ was เหี้ย going to be Gandalf, but แม่ง turns พูดแบบ out it's going to be พูดแบบ Jeremy with แซะ the ๆกัน Ares as the Balrog that whips ภาค that 1 ภาค whip 2 out and drags him down. And unfortunately, those foolsของ from ดี Zeta จริง could not fly.
because of this play from Team Secret. เสน่ห์ของ I แม่ง mean, จริง smart answer back, simple but effective. And once they had those positions set up, once we had Indy on that bit of a lurk, with the tools that ZETA had at their disposal, they couldn't quite close it out. With Team Secret, Nice! 9-8. เกมกัน We have that lead. เกมการนี่ and พ่ we วงกับ extend it. Zeta ZETA. for a crunch at Gelato, but น่าจะเป็นพี่เขาน่าจะเป็นพี่น้องกับเจมส์คาเมรอน He's into the spawn and Borkham wins the fight. เจมส์เหมือนกันไง And oh boy, Depp is. feels like the wheels are starting to come off. But 10 with this judge could be the savior for everything. เฮ้ยมันตะขอมาว่ะ What goes off? The nano มีคนตะ bouncing ขอ back มาเพื่อน away. พี่โอบีอ่ะ TP into the เนี่ย side อารมณ์ himself. ขึ้นเลยปะ 10 spraying, finds nothing, gets a Em little lạ. bit damage on the NB, but upstep finds อ้า last. ว Borkham with 9. 2-0 Suddenly, สิเข็ด just a 2v4 scenario. ดูได้ทีมมาดิเจมกันเจมบุกเนี่ยเขาเป็นยาวเลย โอ้ติงตองไอ้เหี้ย Lumber waiting for Yeah, somebody to Jim come Gunn, through Jim his Book. crosshair, and it's going to be Depp taken down. Crow now, Contact me. a 1v3 to have to clutch. We saw Les actually Do what, possibly Jack? making it work before, but now different player, different set of circumstances. They all have weapons. Crow gonna opt for the save instead. ไรอะนาย It's gonna be a 10-8 ไรอะนาย Achilles. Can Zeta catch back up? ไม่ again? ไรอะนายเฮียเลยสตาร์ลอดขับเวฟ110ทับทรงเซ็งอะไรน่ะของมึงก็หนักพอกับมันแหละไอ้คุยแหมทำทรงไรอะนาย Around wins, so ของมึง Secret ดีมากมั้ง a bit more easily ไอ้เฮียมึงเช็คของมึงก่อนเถอะ at the timeout. The question is, do we see Zeta finally call one here? เว็บ110เพราะว่า อะไรอ่ะนาย ไรอะนายเขาว่า ไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขานะแบบ Surely, this ไม่ has มี to be นะ the moment you would suspect. เฮีย This ดูของ is มึง your ก่อนเถอะ map pick. ไม่ดูสภาพเลย A เนี่ย lot of plans, a lot of strategies in mind. ไอ้เหี้ย Team Secret ไอ้เหี้ย are สุก้าซีโร่ของการหลบ effectively adapting to most of them, especially on their attacking side right now. I mean, Sugar Zero, that was a valiant attempt at teleporting behind, but no. เหี้ยแลดไม่ลั่นเลยเว้ย You เฮ้ย know, economy not here for this round. แลดลั่นหน่อยดิ เล่นไปแล้วไง Then it would really เกม be ที่แล้วอ่ะ that 11th เฮ้ยแล้วเป็น hour แบบ if half they buy เหรอ actually lose. Dubstep going for the เฮ้ย blades. แต่นั้นตังค์750มันพอว่ะเราน่ะ Possibly looking for เอาเฮีย similar มาพอ wins. อาจจะไม่ซื้อของเหรอหรือไม่ Ashwell's ก็ต้องปืน still กากอะ pretty hurt for the side of Zeta, even with widely the save. I believe I saw 10 down to 750. Couple players still เอาหลุด have หลุดหนึ่ง quite a decent ลี amount นะ of อย่าง cash. นี้ลีนะ Some เอา people will go for a double buy, but อย่าง ไม่หลุด อย่าง wait for now. ใครได้ยืนคิดแผน Seemingly, whatever they spotted or didn't see, Secret เฮ้ยไม่ weren't โดนไกลจัง happy อะ with it over at B, so they have shifted now towards A site. Full killjoy setup is here, but playing down within the site means that this lockdown can't really be committed. สวยนะถ้าอยู่อย่างเงี้ยเอาเราไปโผล่ทำไมวะ Dubstep over the top, paranoia goes across. เขาเห็นหมดแล้วไอ้เหี้ย As much as he can. Hunter's Fury ไม่เป็นไรมันความไม่ hoping for something. Will finally oh, get a no, last little connection there on the final charge. ไอ้เฮีย But otherwise, that's about it. Secret's still hovering around the A site. Zeta unsure if they are rotating or not, so gonna stay up around B site instead. Team Secret possibly setting up for that A split hit. They're trying to sell this. They send that Very much. smoke across over towards market, trying to make them think that this is where the hit's gonna go, but instead it's right back over into A. Swing out onto the corner. Borkham closing out Trigger Zero. 10 and 13. How can he get anything before falling? The answer is gonna be no. Depp now dropping down for the sheriff shots, puts a bit of damage in, but they just spray him out of the เฮียซี smoke. เข็ดแดกว่ะ ตะล่อมจัดอ่ะ And the rest of them looking for exits now, I suppose. Do have Vandals, very valuable Vandals that... Oh, God. Still play forward, desperately wants this to not be a flawless round. Can you maximize that value, right? But at the same time, if you Oh, dear lose Lord. it... Gonna try to get something, pushes out, and he will get the headshot on the dubstep, but that's about it. Crow again, saving, holding that Vandal as tightly as he can. I mean, it's now 11-8. One more round for match point, I should say, for Secret. could also see it as Lash just buying time for his teammate to get away safely and draw the attention to himself, but that's precisely it. 11-8. Surely we have a timeout now from Zeta, right? But it's still such a tough situation now. Depp has the operator. That is something that he could use, but so far, Team Secret, with the way that they're playing this, rotations, 2-0 clear cover and fire movement protocols,
I mean, talking about that spray through the smoke, that was smart from Jesse Vash. ZETA needs a lot in order to make this a comeback. I mean, you think about the conditions that ZETA has to meet in order to come up with a win. First of all, Depp has to wake up. แต่มันไม่2-1แต่มันก็ชนะเว้ย Oh yeah, a bit. Yeah. Starting to มันนี่ไลน์ก็แต้มพุ่งแค่นั้นแหละพูดแค่นี้ That's not what you want. Yeah. 11-9 Melatonin laced bullets that Secret เขาเรียกว่ามันนี่ไลน์แต้มพุ่ง มีคนเชียร์เซต้า Very much so. น่าจะเชียร์ไม่ขึ้นว่ะเซต้าตอน I mean, นี้ you can see that he's trying. A lot of these peaks that he's going for. นะจ๊ะ I mean, they're all trying. Surely. Not really going their way. And that man right there, Laz. ขอให้มันจบ 2-1 ไม่ the 2-0 ไปเลย quietest of them all, given the performance that we did see from him on Haven. 2-0 ไปเลยครับ มันจะไม่ได้ For ดิ a couple of มันจะไม่ถึง rounds, นะ but ดู now ดู it's ดิ going back down. ชิวๆเลย Economy มัน not 11แล้ว there. นะ The option not afforded to him. มัน Depp ยากแล้ว now on the operator. That is the question. What do you do with it? This is everything here for ZETA. EO1 ไหวไหมพี่ Round win here and a clean one at that ไหวครับ would ไหว very much help keep them afloat. แต่ But เดี๋ยว Secret มึง don't อะ want that at แต่ all. จะไม่ไหวละตอนเนี้ย They want to stomp them แต่อยู่ into ไม่ the ไหวละ pavement. เพราะเดี๋ยวมึงโดนกูแบนไง But now Slowly slow inching out going. B main. The turret up there. เดฟ It's going to be big information for Secret. ยิงป้อมให้หน่อยเนี่ยมันบอกแล้วก็เอาสไนเปอร์มาล็อกแล้วก็โรเทตละ1 คนไม่ต้องอยู่3ตามส อี เต็ ก ป แล้วเหรอ เห็นไหม Slap an alarm โร bot เทต there 1 คน instead. We shut the Ui. door down. I ไอ้ like เชี่ยแม่ง that. โรเทต2เลยเหรอ Instantly recovering back towards Pizza and Market. The drone gets sent out. Team Secret playing it so ไอ้ slow เชี่ย and steady. นึกว่าโรเทต1แม่งโรเท I ต think it was 2 Borkum that cleared as well. Yeah, that's right. You see that ยัง1อยู่ยังอยู่ก scope ลาง in there from Laz and Borkum, realizing the smoke is going to dissipate, doesn't want to overstay in that position. ZETA are stacking up on the A side. There are 3 of them there. ถ้าเรานี้เซต้าได้ก็ได้ลุ้นอยู่แต่ถ้าไม่ได้ก็คือ Within ปิด the เลย site, that's where 10 is ไม่ positioned. มาแล้วครับ Not in a spot to easily rotate over outside of window and place that Could spin it ultimate. now. ตั้งเป้าไกลจังอะเฮ้ย 30 seconds left. ติ่ม You're วะ aware of him. The drone leading Yeah, the choke way. lag หน่อยเหรอ They stay hidden. Paranoia through. Tailwind forward. Alarm bot going to be cleared out. Crow doesn't even want to try to peek that one, and wisely โอ้โห so. ไฟลงแรง That's where put some damage down. Sugar Zero ตาย needs to be able to win out this fight, but no. มันยืนทำอะไร Both down, เฮ้ย and it's an absolute catastrophe for ZETA. Crow re-swings, finds dubstep, but so far that's the only casualty here for Secret, who are just running away with it. เขาเหยียบไฟเข้ามาแบบอันดูดิก As ไอ้ he เหี้ย sneaks up onto its generator. At the same time, Jeremy on that leg shuts down the other players. Laz was gone. Depp swapping over to the Vandal now. Investment not paying off, and It's a save. again, onto match point, and ZETA just scrounging to get whatever they มัน can get มัน their อันดู hands ดิกเว้ย on. แม่งเหยียบไฟเข้ามาไอ้เหี้ย And this is ไม่มีใคร a คิดหรอก catastrophe. ไฟนี่มันจะพุ่งเข้ามาอย่างนั้นอะ 2 players remaining, the open hand. The market door is at least Borkum. shut for now to give them a little bit of คนของการ extra กิน protection. หญ้าว่ะ Gonna look to break that one down. Depp, unsure of which way to look, finds one, drops down a lumber, and Jeremy takes him down. The operator on the floor. The thing operator. that they were saving อัพเพล is ด lost. And it seems like the plot is as well for ZETA. Operator They need 4 rounds consecutively now as match point is locked in for Secret, who are on a war path alongside Warbirds to get themselves into another series โอ้ยที่นั่นไฟหัวแตกไปด้วยไอ้สัตว์ versus DRX. ตัวหลัง เออ That left will it. be the next fight for Team Secret if they so ไฟ win แลบ on แป๊บ this แป๊บ round. แป๊บ ไอ้ดับเต็บแม่งลั่นว่ะ Laz pulling out the ดับเต็บ อิน judge. วี่สองคนนี้ Seemed like victory was in their hands, but slipped แต่ away พี่เดฟก็เอา along อยู่ with พี่เด that ฟ operator. Now ZETA, ตั้นอยู่ just a bit of a Hail Mary play again, sticking onto the A site. Team Secret trying to be careful about it. Alrighty, rotating around. Back to watch over towards mid here. Seam from Depp. ซิเคตแม่งเก่งดีว่ะ Minor skirmishing. อย่างนี้ยาวๆนะ Himself Secret into อะ a forward position this time with the ที่ judge, ว่า but I don't know if they're going to play into his hand ท็อป here at สาม all. เนี่ย เพิ่เตบไปมาเล็ก เฮ้ยได้ลุ้นอยู่อะ Depp having the dash away. Ability spent too. Cloudburst. Laz with the judge up คีมี close. เทอย่างวะ Comes down to if Team Secret ดูหนัก reaggresses แน่น back แล้วก็ towards ตัว mid, เบา or if they walk towards Laz, and does he hit his shots? เรียบร้อยซิเคตต้องเจอปืน They เยี่ย don't นี่แห have ละ utility ดูหมัด to check this. บอกเล This ย is everything. ได้เสีย Laz
Absolutely everything. One gone. The judge finds 3. Does he get Oh! more? No, Yeah, but that look, might yeah. just be enough. The patience pays off. They find the ไม่เล่น kills ปืนนี้วะ now. ไอ้เหี้ยจบ Borkum เลย and Jesse Vash, คนละสายเหรอคนละ 2 สาย out of 3 of the Borkum veterans cut. to try to push this over the line and end the series right here, right now. คู่นี้มีผลไหมครับ ผลอะไรเหรอจ๊ะ During the footsteps. นี่พี่ออฟแล้วครับผม ผลอะไรก่อน พี่ออฟแล้วครับ Paranoia comes across. He's in the smoke. It's going to be the quick kills coming in. Depp does go down to the back end, so just 2 weapons held. As the defuse can come through, and Zeta, they get a second lease on life. Finally breaking the ไอ้เหี้ยพวกผี 4-round พนัน win ปะเนี่ย streak here ลุ้นให้ from เซต้าชนะ Secret. เนี่ย But do they เออ have เหี้ยแม่ง 3 more ต้องสองหนึ่งอะไรเนี่ย consecutively แม่งทรงผีพนันจัด to อะ take us to yet another overtime? เฮีย One would have to hope, but 2-0 ไป the เฮียได้ stats โดน don't really reflect Ui. on it. เหี้ยแม่งเล่นเป่านี้เด้อ Heroic sacrifice Ui, with I'll the hit five judge hole, just to okay. bring us another one, but is it going to be Judgment Day? 12-9. I mean, so far Zeta has อยากดู only กับ won พี่บูม 2 นาน rounds in a row before. Only 3 after the initial มองไปถึงลี่เลยดีกว่าวะ thrifty win on the ที second วันกับเจนจี start of the second half. ถ้าตามฟอร์มแล้วทีวันน่าจะ Again, very เฉือนไป different set of 2-1 เหมือนเดิม circumstances now. Depp with the blades, Spectre and ไอ้เหี้ย Shorty นั่น in มัน hand. ไอ้ที่นั่นมันเก่งแล้วอะไอ้สายา Control the map. Team สายาเริ่มออน Secret เริ่มเข้าทรงละ looking to close แล้ว this คาเป้ one อะ เข้าส่งยัง โคตรเสียทรงอะไอ้เหี้ยครับเป้ โอ้โหไอ้เฮียทางการเจนจีละ Turret towards lobby again. แล้วพักหลังเก็บแผนนะดิว่าส่งมายู่เจนจีอะ Actually use the drone. เพื่อนแม่งแบกจัดอะครับเป้ Dubstep with the attacking off. Forward, One Depp. subdraft. I mean, he does, but Jet if it's versus completely Jet. unescorted, he could absolutely get shot right out of the skies. Okay. Some shots across will take Jeremy down to about half. ยุดมั่ว So we're probably T1 not มี going คาเป้ towards FS มีคากิ any longer hearing that Odin dubstep. ก็อด though. เดทก็อดเดทเป็นของจริงก็อดเดทอะ You know, they're not coming Yeah. towards you. ทิชชู่ทิมหมูอะ But timing it, dubstep hears those jumps. Tot- Okay, tot- and the tot- tot- alarm tot- bot does spot tot- that as well. Spots 30 them and they seconds make the left, op now. Achilles. We're going towards A. Time dwindling. 30 seconds left. Trying to set up a little bit of a one way here. Figure Zero able to find Borkum. Depp gets one. Envy answering back, but now going to be left on the ground. Jeremy finds the kill. Pick him He's up. going to look for the res. They're trying to spam him out. They manage to get one. They get the other. The push out from the smoke. Dubstep gets one, but 10 will cut down 3. โอ เสี ที ย แล้วเหรอ แม่งเสียอันติด้วย And ไอ้เหี้ย now- Channel. Zeta, ต้องโอทีแล้วนะ can they keep it moving? 2 13 more 11 rounds to confirm. yet another overtime. 10 still บายบูมบราพา this lockdown that just has และ not เดี๋ยว been รู้ยังไง committed ก็ yet, 13 but 11 looks like we'll have a confirm ให้ละ timeout get called. ที่อะ Crucially, once we take a look at how the money looks, which I imagine is still Net pretty fee decent ว่า level ทรงแบบ side 3เหรอ of Team Secret, Dubstep has แล้วเซ place ต้ากลับมา over ชนะ them. ที่อะพีคเลย Certainly, คอนเฟิร์มโดยยุทธ even if ขอบคุณครับ ไอ้ฟ็อกหน้าหีนับ4แล้วบูมผมมากครับ so much ฟ็อก that they can do. Zeta, though, admiring at how they're able to ไอ้นี่น่าจะใส่ทารอนไป fight their way โอ back. ทีเสร็จปุ๊บ They're เซต้ากลับมาช never, นะแบบ3 ever giving up. อ่านขาด That's something you have to เฮีย love สม about แล้วที่แม่ง 50-50 คู่นี้แม่งแบบ Landing สู those สีกันจัด shots อะ was great. It's a simple hit, simple bit of map control from Zeta, reading the situations right, peeking out of B main, taking out that ยุท turret, ธนั่งดูก็ and พอ then just ครับผม having โท that ษทีครับ presence with the Odin, right? You know, don't like the weapon, hate it, love it. It's good. It It does actually its pushes. job. It actually funnels Team Secret สม into แล้วที่ยุทธ the ได้ A เป็นโค้ช site, ต่อ and that's something that maybe we're gonna do again. อุ้ย Maybe Warbirds cooks up a plan to take out that Odin, just like we saw Jeremy do with an Ares ขอดู before. สายแข่ง Here's เป็น the ไงวะ smart strategy. Buy 2 Odins. Make the one known on B, and then have the other one waiting quietly over the A site. So when they flush over, you can still mow them เฮีย down. ชนะไปเจอ DRX กลัวไม่รอดรอบเนี้ยซีเคทหรือเซต้าก็แล้วแต่แม่งไม่รอดแน่ Just nothing but แม่งเอา Odins. จริงแน่ But overtime is what we're looking to get here in this map. Zeta can win 2 more, but as we can see, the buy not too terrible here from the side of Secret. Knives popped. Dubstep looking to maintain his fantastic record as far as ults to kills, because it feels like the ratio is very much in his favor. Depp with the operator, sensing a threat on the other side. Shock darts. Oh, Aldrone also gets the catch. He's got to back away. Well, they're calling out B main as well as market. Depp instantly repositioning up towards defender spawn.
ยึดบีเมนนะแผนยึดบีเมน Dubby pushes forward. He's playing so far forward. ยึดไม่พอ เฮ้ยกูว่าไม่สวยว่ะ แล้วดันไปต่อซะด้วย ตายว่ะ He hasn't been in a เอาปืน position ที่ to นี่ use มา it ยึดเหรอ Oh quite my yet. god. ไม่เอาแค่นี้เอาแค่นี้ This is looking very risky. แต่เดี๋ยวโดน I เสร็จ don't ปุ๊บ like รู้ it, เลย Julius. I don't like it. แม่ง No. ก็น่ากลัวอยู่ดีว่ะมัน โด โด น น แน่ ไปแล้ว โดน มัน แน่ โดนไปแล้ว โดนไปแล้วเหรอ Continuing to swing wider and wider. Okay. ก็ Up ก็ over the ก็ top ถู of ก it. Get Laz up. gets cut Man, down. ไอ้เหี้ยปืนมันกากเว้ย Knives beat Odin apparently. Now the push getting ready to come through into B. Suppress out 10. 30 Pushes his way ไม่ back 30 into Boathouse. Drops the lockdown. ไม่ถึง The TP forward from Borkum. He's already in the site. It seems like they have no idea. Now Hey. spotted. He hasn't noted them. Hey. And manages to find two, but the lockdown's still going to be destroyed. Suddenly, it's just going to be the Omens. เอาแล้วแฟดไม่โดน มาดิ Borkum Ow. spotted. TP's, but it's ไอ้คม for enough, son. Sugar Zero shuts him down. The defuse comes in. And we are Hey, Kwom. 1 round away from taking us into overtime. Just an inch แม่งเอาหา short เนี่ยที่กูบอก of เออ the แม่งหาจริงว่ะ wall. เหี้ยเนี่ย And Sugar มันจะขับอยู่ Zero connects the 13-11 ว่ะ shot. What a play. What a bit of recovery from 10. I mean, we were worried about him. Up คิ by ดว่า B คิดว่า main. คิดว่าจะวาร์ปผ่านมั้ง Thankfully, he comes back, ไม่ผ่าน puts down that lockdown. Did he not realize that Sugar Zero was already at the base ใครเอา of bottom เหี้ย ramp? ไว้ That จัด has to be the only thing, or he ไม่ thought เห็น that เลย that ข้างหน้า TP was going a hell of a lot ไอ้ further เทน than ทำไป it ส did. อง But yeah, I mean, but by the time the shots initially came through, he was already in an angle to just swing out and clear. แล้วถ้ายิงไม่โดนอ่ะ I think Borkum just not quite getting แล้วถ้า that เมื่อกี้ไอ placement ซี on โร่ that ยิงไม่โดน steps อ่ะ ไอคุ้มสวนนะ much as he เป็นยัง wanted. ไงวะน่ะยิงแม่งกลับญี่ปุ่นไม่ได้นะ One more to go. We go Ults in the hands of No, Zeta. ne. Got the Hunter's Fury. Up in. เอาไปก่อนดิ Oh. Dep stays. Ah. Cannot dash out of here. He needs Oi. to knock down, but maybe he doesn't. He's holding it alive. ช่วยหน่อยช่วยหน่อย Scopes back through. แม่ง Can't เทร quite ด get โอ้ pulled ไม่เทรด out. อ่ะ 10 doesn't go for the counter swing. อ้าว The Hunter's Fury from Laz. ไม่มันกลัวมันกลัวไกลอีกตัวหนึง More. He's got one more. โอ้ He lights up โห both. เรียบร้อย 12 การันตีไป A miracle out of his ass. This is going to OT once again. The darts find his way. 66 HP in a Contact dream. fire. Odin will take them across the line. 12 to 12. We go again. Absolutely lasered down by Laz and his Odin. Overtime. I mean, Yeah. we talked about this guy. Where has Laser he down by been? Laz. Turns out, as soon as he gets that 3,200 credit weapon in his ซีเค็ดว่ะ hands, ชนะ it's going to be tough as hell to pry it out of him. ไอ้สัตว์ Along with โคต Deb รแม่น getting those opening shots up ขอบ by คุณครับผม mid, ถือว่าชมเนาะ completely stopping Team Secret, blocking them off. The Hunter's Fury as well connecting. Everything went right for Zeta to go into OT. Second map. เฮียเซต้าว่ะ แม่งตายยากจริงว่ะเซต้า And things สู้สุดใจว่ะ continue to heat up. Clock is ticking. And overtime again, back to back, opening playoff game. If you're not here, you're missing. เรียกว่าคุมเอาให้ดีกว่า Very true. But also, regardless of which team you're cheering for, it's a damn good series. จะทำดีที่ This สุด has แล้วคุม been recovered and turned into a damn good series. I'm happy to go to a map 3. Fingers crossed the Down whole way. to Zeta. I But mean, again, yes. Zeta, แมป3แมปอะไรวะ can you start with the win? We saw them do that ดูรอเลย on ดูรอเลย even. แมป They 3 got that initial OT victory, but then couldn't convert it from there. They won that and then gave up 3 in a row. And that's what overtime comes พี่ยุทธ down ถ้า to. ทำแบบ What it คุมพี่ว่า means. พี่ร้อนมันไม่ร้อนครับผม One ต้อง team รีเซ็ตให้ is เป็น going to have to win either 3 or 2 in a row, and at the same time, โตตัสเหรอ talking about the sides, right? Team Secret had such a good first half, 7-5, not terrible, but it felt like they were doing a lot more. Now we're going to go into both sides. เยสก็ว่า Alright. 13-1 So the Julius is not things, happy. one being very เอ well อเอาเต็มที่เลยเอาเต็มที่เลยเอา aware เอาเต็มที่เลยครับผม earlier than the other. ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ใส่กันให้พอใจเลยแล้ว But what I like about Team Secret in this play is the mid presence. Not really being made known yet, but they are watching. Which means that realistically, Zeta only has that option to go through A short or B main, where this Odin is. Can Jesse... อดีขุดเจอขุด Laz had. Let's go นี่ again. ไง Answering ขุด fire. เจอ Laz ขุด ไอ้ lights แย่ up. ขุดดิฟว่ะ เอา Fire with fire, baby. The headshot comes โอ้ through. โหเจ็บหมดเลย เ
As the fragment looks to zone them back away from the market exit. Depth now up over the top, checks out the rest of the site, doesn't see anything. Boat still a bit of a concern for them. นี่ Oh, ไง Jeremy! ได้กันโอ้โว้ It's completely unanticipated. เรีย He บร้อย finds three. ซีเคท Last now, all on his เหี้ย own, เจเรมี่ getting เดือด crushed จัด from behind. He will เย็ด fall. แม่ And Jeremy takes the round, puts it on its back, and carries him over the line. The one เจ peak เรมี่เดินออกไปแบบ How do you do that? ไอ้เชี่ยเก็บ3 Unbelievable. เฟนทอมสเปย์คอนโทรล Completely unexpected from Jeremy. The push out when he did. It starts off so well. Depp gives the call, says the site is open, and as they go out, เฮียเจเรมี่ Jeremy just one after the other brings that round back from the break, and now it is match ไอ้เฮียได้ยัง point ไงวะ I don't in even, the hands of Secret. แล้วแม่งรัด once เอ again. เลยแม่งรัดเอเลย even know how to pick แม่งรัด an A เลยครับ after this when เอ everyone's สาม been ไงมาดิ making a bit of an impact so far. Zeta เอสามรอ trying ต้อน to รับ defend. Team มาดิ Secret hot in their แล้วดีคอน heels. ทำงานเอาแล้วซวยแล้ว Dashing forward ยังไง into ไหวไหม the site. Pro แล้วมีแฟลชไหม play. ไหวอยู่ โอ้แล้วไม่มีเข้ามาแล้ว Dubstep gets ออกเยอะ himself in a position. อ้า Finds the opening kill. หลอมแล้วหลอมแล้ว Dark ออกเยอะครับ Cross gets the connection. 10 หลอมแล้ว This might just be the beginning of the end. Sugar Zero, however, fights back. เทกันไป Finds Borkum, tucks away into hell, needs เฮ้ย more. เพื่อนหน่อยดิ Definitely lands, find one ไป step. Gets โอ้ another one. ดับเสร็จมา With the 4K, will put them down. 14-12, a 2-0 win. Team Yeah, Secret. Secret take the opening match of playoffs, ซีเคทปะ and they will be advancing to one. เตะบอลดีกว่าวะเฮ้ยอยากเล่นฟีฟ่าเตะบอลดีกว่าชิว หยุดมั่ว